ไปทาง Professor Serge เขาจะมาแนะนำกระบวนการใช้เป็น example ที่เขาใช้ TRIS ในอุตสาหกรรมนะครับว่าไอ้ principle ต่างๆหรือหลักการต่างๆที่เราฟังคร่าวๆเมื่อวานเนี่ยเขาไปประยุกต์ใช้แล้วก็ใช้งานได้จริงในอุตสาหกรรมประมาณไหนนะ Professor Serge เขาจะมาแนะนำเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งให้เห็นว่าให้ TRIS ถูก apply แล้วใช้ได้จริงเพื่อsolveปัญหาแล้วก็ทำเป็นมันเป็นกระบวนการหรือ product หนึ่งตัวเป็นระบบการเจาะดอกสว่านอะไรเงี้ยครับวันนี้เราไม่ลงดีเทลเหมือนเมื่อวานนะรู้สึกว่าจะหนักไปเอาคร่าวๆก่อนVous en Vous êtes disparu So we will start again. Just for about half an hour, I just want to show you an example of result of innovation process done with trees. Okay, in order to give a real example of what can be done, the real problem we have, and the solutions we can find. I think that's... It's not running. Okay. So, I have taken some slides already used in another place, so perhaps some of them will be fast. You know that we are working a lot in our lab, and since about 20 years ago, about integrated design. What is integrated design? It's only the fact that when we want to design something, we have not only the embedded design or detailed design to do, but to think about all the life of the product during the design phase. And so we need, in integrations, to put together different actors with different point of view in order to share their constraints and to put inside the system their own constraints in order to do the best for the product. So we can think about manufacturing, we can think about recycling, we can think about the use of the products to introduce the customer, to introduce the business people in order to have the best answer for the problem we get. And we think also that we have to think about sustainable manufacturing, about sustainable development. We have to think that there is a lot of resource on the earth, but we take too much resources, and if we don't care about that, we will not have enough resource for our children. So we have to do what is possible to do in order to reduce energy consumptions, resource consumptions, to avoid to put dishes after that, and to think about sustainability. So sustainable manufacturing is a philosophy of designing manufacturing processes, the built environment and services to comply with the principle of economic, social, and ecological sustainability. And we insist every time, it's not only ecological sustainability, but it's also with economic and social sustainability. So, our problem was how to design manufacturing processes to take into account the sustainability as a view of the design process, how to think about the manufacturing of a product to comply with the principles of economic, social, and ecological sustainability. And I want to show you a case study that worked. And this case study is about vibratory drilling. So what is the problem?
I think every people know what is that. What is this part? It's a crankshaft. Okay? In an automotive motor, you have the shaft in order to turn and to put the crank to go on with the piston. The problem of this is we have some rotations here in the different bearings, and there is alternative movements with the crank and the shaft. And so we need to put some holes, and we do hole in order to introduce holes in this bearing. But the problem is there is a very narrow hole, but very long hole. And the trouble is how to do it. So what is the normal process in order to do hole? Normal process is drilling. Every people know what is drilling? Who don't know? Every people know. It's perfect. So what we use to do drilling normally, we use a drill. And there is two functional equipment in the drill. You have the cutting meter there at the top, and we need to have the flutes. Why the flutes? It's because when we cut the materials, we do a chip, and the chip has to go out of the hole. And to extract the chip is going out on the flutes. But the trouble is, if you have a very long hole with a very narrow diameter, the chip is going on the wheel, and there you have friction, and the chip blocks the system. So the trouble is how to do narrow hole for that. I just have there, so I will be able to do, perhaps like this. Yeah, if you can see the short video, in order to show that we have to put oil sometime when we are drilling, and during the drilling process, we have very long chip going out of the drill. So, on this video, it's very easy to put off the drill because we have not a depth introduction of the drill inside the parts. But you can imagine if the drill is going on about 10 or 20 millimeters, that the chips cannot go outside. So, our problem is the drilling of deep holes with small diameters and pose the problem of equation of the ship. What is the solution? The first one, we use to carry out operation of stripping. That's to say that we put on the drill, and after 1 or 2 centimeters, we put off, and we start again, and we put off, and we start again. What is the trouble? The trouble? First of all, we decrease the productivity, because of the time we are going out, we don't work. And when we start again to work, sometimes we have not a very nice hole, because we have different position of the cutting tool. Normal solutions today is to bake drilling under lubrications high pressure. So we can find some very thin drill with a hole inside, and we push lubricants with high pressure inside the drill in order to facilitate the output of the shaft. But the problem is that we have pollution. Pollution because we use oil. It's a heating process, so the oil will be transformed, and the worker can smell about the oil and not so good products. So, how to conceive drilling without the problem of evacuation of the ship? For that, we have to use 2
problem solving from the theory of inventing trees. And for that we use two principles. The first one is about the segmentation. What say the trees in this principle? If you have something as a solid, you can do segmentations in order to increase the fragmentation degree of an object. And you can see here just an example of the Creax software using the trees principle. You have here a shoe, and you have, with a solid system, a sole in rubber, in solid rubber. But sometimes you can consider that it's not a solid, but solid with a pore inside. And so you can have some sole with air cavity. But if you do that, it's not so soft, so we can consider we have not only one hole, but to do some multiple holes. And you have some multiple cavity inside. And if we go further, we can also mix hole with some active element inside, and we can consider in the sole that we have different materials in order to do, what is the name, amortir? Amortir. Not compensate, but it's not to be soft when you are working. Absorb, to absorb. Thank you. You translate in Thai and after that, it's good. Okay, so it's the first principle we can use for drilling the system. And the second one, you have here different principles on trees: segmentation, dynamization, inverse, local quality, and so on. The second one we reuse is to inverse. So, if we want to do something, we will do the opposite things. Normally you have to heat something and you say, oh, can I do it with cooling something? We try to do the opposite. It seems completely fuzzy, but sometimes it can be very nice. And we will show that in this system. So with these two segmentations and inversion principle, we propose to do a new process we call vibratory dwelling, doing the segmentation of the chip in small parts in order to evacuate the chips very easily, and using the instability theory instead of stability theory. What is it? Just an example first, we will show here the results of vibratory dwelling, and you remind that on the previous video that we have a very big ship going out. You will saw that only looking about the result on the paper, the green paper were, yeah, there. So you see that we have very little chip. And we can go very quickly to do the drilling inside. Why? First, we use a low frequency axial vibrations of the drill to split the chip of the small parts. So the drill is going on, going up, going on, going out, and we cut very small chip every time. We have axial shutter in order to create axial vibration. And for that, we have a specific tool holder that has been created. And you can see that the side of the chip, it's some millimeters, 2 or 3 millimeters only. So for that, we have a special head drilling, the device body. You have the normal parts of the device insert in the machine tool. You have a second part with a mass, and the mass can move on the device body. And between the mass and the device body, we have some springs. So we have a system, mass, springs.
And if you are a little bit mechanician, you know that we have a special equation for that. These equations depend on the acceleration, the speed, and the displacement. With the mass, with the damping factors, and here, the stiffness. Okay? And if we do that, we can analyze the vibration system, and when we are doing cutting operation, normally we try to do in the different stability modes. Here it's represented with the spring stiffness, the cutting speed, and the mass in 3D, the three first codes of vibration of the system. And every people, when we are teaching manufacturing, we try to explain to the students that we have to stay in the stable mode in order to have a good cutting system. Here, we have to choose the mass and the spring in order to be not in the stable one, but unstable one. Why? Because we know that when we are unstable, instead to have a very narrow and easy system, we will have a vibratory system. And it's this system only we can do that the wheel is going on, going up, going up, going up. And with that, what do you do? With that, we saw that the mass of the system is about 3 kilo. The stiffness of the spring is 550 Newton millimeter. The spindle speed it's 7.5 at 100 revolution by minute, with a field weight of .075 millimeter by revolution. And we are working on steel with magnesium, so very hard steel. And you can see when we register the cutting force that the system is always in stability. And in fact, if we are looking more in detail, you have there for each cutting force, one sheet down, we stop, one sheet down, we stop, and we can do so kind of cheap. The true force measured is close to the value of the truss, force simulated with the clouding influence. So we have in average the same force used in order to cut all the materials that we have with the normal process. So we can do a comparison with the two technology. The first one with vibratory drilling, it's a twist drill in order to have extraction of the chip. And the traditional drilling with the gun drill, it's a drill with hole in order to push pressure, oil pressure. And you will see the results. So, just have a look. On the left, it's vibratory drilling. On the right, it's normal process. It don't start. I will try to do it. I will find it. I hope so. I will start again. I'm sorry. It's not easy when you want to. Okay. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Normally, the process is done in 12 seconds. You see, it was the first one without lubricant, 12 seconds. This one with lubricant is not finished.
And in fact, if we want, we can have a pause because it's for 60 seconds between the two processes. So I will stop it. Okay, so you can imagine the win of productivity with such a process and without lubricant, so without pollution. So it's very nice for the worker first. Yeah? Professor, I'm not sure whether the sustainability of the left side one, repeatedly how many times that you are using the new technologies comparing to the traditional ones? A lot of time. A lot of time. It's many patents now on this process. It has been used in automotive industry a lot. And it's a very nice hole because we have a better quality of the hole than in the normal process. Because I'm worrying about the new one. Yeah? If you use many times, what to say, it's not that sharp. It will be like The lifetime is about the same. It's about the same. Because we For the tool, yeah, for the tool, yeah, it's about the same. So no trouble for that. In fact, as you have very narrow displacement of the system, you can preserve the heat of the cutting parts. And so we can do about the same materials for the drill, but very fast process. So, as we said, we want to do some sustainability analysis for the system. So, as we saw, if we are looking only on the manufacturing process, we have a win. But what to say about the sustainability? So, we have compared the traditional drilling with hole and the vibratory drilling with our process. And for that, we have to do the life cycle analysis with the definition of the objectives and the field of study, what we are comparing. The objective is to compare the two processes. The functions to drill holes on a crankshaft. The functional unit, we want to test it during 5 years with holes with 100 mm depth and 5 mm diameter. The material, it's a crankshaft steel, very hard one. The tool is a twist drill with 2 lips, and you have the number of Mitsubishi tool. The machine tool is traditional 3 axis hammer. And for the process with lubrification, the lubricant is mobile cuts with 6% of dilution. It's the test system for this LCA. When we do LCA, we have to concern all the process. So you can see that in such kind of cycle analysis, we have to know what are the raw sources of energy with raw materials for the manufacturing of system elements. What is the energy used, mainly for transport to the factory, to manufacture and assembly of the system elements, and to transport to the machine workshop. So it's done first in order to prepare the system. And for that we are looking about the atmospheric emissions, the emissions in water, and what are the losses. And after that, we enter in the process. In the process, we have the use of the drilling systems, transport of wastes, end of life of the system elements to take into account. Always with these 3 constraints: atmospheric emissions, emission, water, and losses. And at the end, we have to recycle the material, to do energy valorizations, or to put in discharge. So it's a global life cycle analysis for the system. In fact, we just will concentrate on this part because in this part there is 2 different processes. And the assumptions and considerations. On the Prof, we have no stripping cycle for the 2 technology. We always do in 1 cycle. We have no centering for the 2 technologies.
We have equal quality of the hull for the two systems. You see the rugosity is 2 micron. We are working 22 hours a day and 47 weeks a year. And we have equal productivity for the two systems. Every time, the first hull in 6 and 5 seconds, and 6 and 5, and we are waiting in order to do the first one shift. So, when the process is defined, we have to look about what is the normal management of the worst oil, because in a process we use oil, and it will depend, of course, of different countries. In France, actually, we have 57% of incineration with energy recovery of the oil. We have 36% who are, no, it's there. It's 25% of regeneration of oil, and 80% it's illegal burning, going somewhere, but we don't know exactly where. Professor, sorry, we have a quick Yeah. from your previous slides. Yeah. Interesting, in Finland, what happened in Finland, because they had the balance show some amount of the oil was disposal in Finland. I will start to get the big one. Okay. Comparing to Yeah, Finland is there. Finland is there because you have a big part is disposal. That's to say that we put the used oil in barrel and we put somewhere waiting for what we can do after that. It's not like a containment, just keep it there. Yeah, for new technology, something like that. Yeah, and we hope that in the future we have this new technology in order to retreat. Is that for the whole EU? Yeah. Sending to Finland is the answer. Yeah. Okay? At the end of the process, we collect only 80% of the oil that we can put on the centrifugation system in order to recycle the hulls and reclaim air. But 5% of the oils are going in vapor, and it's what the worker can get on the knowledge. We have 5% of oils who keep on the parts, on the crankshaft. So we have to go on a washing machine for the crankshaft, and after the washing machine we have some treatments, and the working machine is done with the washing machine here, and also when we are doing recycling of the oils, we have some special process in order to extract the little chip always inside the oil. And you see that at the end of the process, we have about 3.42% of incineration, 1.5% recycling. No, the ratio is there. 57% of incinerations, 25% of recycling, and 18% of environment, going on environment, at the end of this treatment. And the different inside process for that. The lubricant is used for 6 months. So we are doing 210 holes with the different losses. But we reuse the hole, putting a new hole in order to have the complementations for starting again. And we do every time the same for different cycle. What is the chip treatments? First of all, we have to crush the chip. After that, we put the chip in a drying machine. And we do in a centrifugal machine in order to extract oil. And at the end of the system, we use the washing machine for crankshaft. And you see that this process is only useful when we use lubricant with the drill. If we directly do vibratory drilling, we have not oil. So we just have to get the chip and to retreat the chip.
So we can have some process evaluations. I don't handle the details. It's a process evaluation for the dwelling with the lubrification. And we have some process evaluation also for the vibratory drilling. And what is interesting is at the end of the process. It's to compare. Here you have the different constraints we can have in an ecological system. It's the abiotic depletions, acidifications, eutrophizations, the global warming, the ozone layer, the human euthanasia, the freshwater aquatic use, yes, the marine aquatic ecotoxicity, the terrestrial ecotoxicity, and photochemical ecotoxicity. And you see also the ratio done with the factor 100% for the traditional drilling. And for each of the criteria, you can see that the maximum of the toxicity, it's for the last one, here it's about 20%. So not only we have an interest for the manufacturing process, but we also have an interest for the sustainability process. So what we can say on this example is that manufacturing process have to be things as an integrated design system. We have not to consider that manufacturing process, it's a spatial process. It's inside the life cycle of the product you are doing, and you have considered that the process itself, it's also a product. The second, using inversion principles, makes it possible to lead to a very innovative and powerful solution. Never before to do this, we were thinking that if we put axial shutter on a drill, it can give so many advantages. Sustainability has to be taken into account in the integrated process as a parameter such as cost, quality, delay, performance. It's not added constraints, it's a new parameter we have to take into account as other constraints. And here the laboratory drilling gives very interesting solutions with better productivity than the traditional, but with 15% of impact than the traditional drillings. So it's just to show you what is the interest of using the two segmentation and inversion principle of trees to imagine new process and what can be deduced for that. Okay? Some questions? Some question? No question? คุณตัวของมันใหญ่ดูสถานการณ์ So, may I confess something now? I have to apologize. Why? Because in fact, we start to work in vibratory drilling and we found different solutions like this. And it's only after that we discover that we use two-trees principle. So we are not ourselves specialized of trees. So we don't say, oh, I have a principle, and what is the principle of trees, what I can use? Unfortunately, it will be very nice if we have done that. But I have to confess that it's not the process we use. We do a new version of drillings processes. And after that, we could discover that, in fact, it's really perfect on the trees principle. I think in the team of Denis, they will have another way to run the same results, because they know that they have to use the principle and to apply them in order to find new solutions. But I think it's a proof that if we are looking about the trees principle and to think about
what I can do if I have to inverse the system. I want to do something, I will do the opposite. Sometimes it's considered very, not normal for a normal designer, but it can be very interesting for that. And if you are looking at different tools using trees, it's Tech Optimizer, Innovation Machine Done, we have Quax too, and you have a lot of examples for that. And I think that for the students, the interest is also to go on such kind of tools and to be able to see if I have an effect, what has already been done. Because when Denis was speaking about the matrix explained to you, or you have to decrease this parameter and you want at the same time increase this one, we already have some solution. And you can go to the software and to see what are the solutions. And after looking about this solution, you can say, oh, this not, no, I cannot apply it, but perhaps this one I can apply. And the same if you want to do a special things, by example, to fill a container. You can look on the different system. What are the different solutions used in order to fill containers? And a lot of time, you find solutions you never mind before. And it can give to you new opportunity to open the mind. Okay? Other question? Not other, because you have not asked one first. You can ask in Thai if you want. I'm sure some colleagues can translate. No? Yeah? How big? Do you have a limitation for the size of RIEL? A big hole, is it suitable for big hole or small? I don't think it's a process limitation. But if you have very big hole, you have no trouble to extract the chip from the drill. So you have an opportunity where it's very, the ratio between the depth of the hole and the diameter of the hole is very high. If you have big drill, you can go very further on that. I have to say it also because Achula was a Russian people. You know, TICHKIEWICCH, well, my grandfather was Russian too. But for this work, we have worked at the beginning with the Bauman Institute of Technology in Moscow. Why? Bauman was the special university for military. And they were working with Kalashnikov, Tupolev, and you know a lot of works in the military and army coming from Moscow and Bauman. And their problem was how to be able to do the hole inside a very big gun. And the process at the beginning was for the military system. And we get some colleagues from Bauman coming in Grenoble and we work together in this field. And we were thinking that it's better to do motor for automotive industry than to do material for army. Okay, but it's the origin. Okay? Thank you for that. Yeah? If you change mode, how to find the digital frequency? It depends on the quality of the material you have to machine. And after that, you can get, there is some tables in order to know what is the stability modes in machining, and you can find it in a lot of documents about machining. And you have to consider your vibratory system in order to be outside the normal stable loads. And you can find a compromise between the mass and the stiffness of the spring you put. Okay? And you saw on our head, we can move the system to put different spring for the same mass. So you can adapt the head depending on the material you want to process. Okay?
No more? ต้องเรียนทริสนะครับ Is all? I will give or you? ส่วนตารางคอนดิชันและทริคอะไรเดี๋ยวโชว์ให้ดูทีหลังนะฮะผมมีโอเค ก็ขอบคุณ Professor Serge นะครับที่มายกตัวอย่างให้เห็นตัวอย่างของ Innovation คราวนี้เดี๋ยวจะมีเซสชั่นพิเศษนิดหนึ่งประมาณสักครึ่งชั่วโมง45 นาทีครับจะมีสตาร์ทอัพที่นี่ครับที่ทำสตาร์ทอัพอยู่ที่นี่เรามาแชร์ประสบการณ์ในแง่ของการทำงานของเขานะครับเราลองดูว่าเราสามารถจะเห็นภาพ2 ภาพในระหว่างที่เป็นภาพอะคาเดมิกกับภาพที่ทาง business เขาทำจริงนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอเรียนเชิญดร.โกศลทรัพย์ประเสริฐหรือว่าดร.ลิงนะครับเรามาแชร์ประสบการณ์ให้กับอาจารย์ที่เข้าร่วมให้ฟังด้วยนะครับ ก็สงสัยเขาน่าจะอยากให้ลองมีตัวเปรียบเทียบอะครับคือเซสชันนี้ผมแอบฟังมาเป็นเซสชันที่ดีมากเขาเลยคงอยากให้รู้สึกดีขึ้นไปอีกลองเอาตัวไม่ค่อยดีตัวห่วยๆเนี่ยมาเปรียบเทียบดูจะได้รู้สึกเหมือนกับเจ๋งเลยสิ่งที่กำลังฟังอยู่ใช้เวลาอยู่ตอนที่เต็มที่ตอนนี้นะครับก็ผมเป็นสตาร์ทอัพอยู่ที่นี่นะครับก่อนหน้านี้ก็ทำมาหลายอย่างเหมือนกันเดี๋ยวผมลองเล่าบางอย่างที่เคยทำให้มาแล้วกันนะครับทำมาเผื่อน่าสนใจจะเกี่ยวกับเรื่องดีไซน์ตรงนี้อยู่บ้างนิดนึง The second one okay thank you เดี๋ยวผมเปิดที่ห้องพระก่อนหน้านี้ก็เคยทำงานอยู่ที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับก็ที่ชื่อเห็นมีสติ๊กเกอร์ตัวลิงผมชื่อลิงเป็นความบังเอิญพอดีนะครับแต่ว่าตอนเวลาที่ทำอยู่ที่ไทยพาณิชย์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องดีไซน์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันผมว่าผมเล่าเรื่องก่อนนั้นกันเดี๋ยวผมเคยเป็นอาจารย์เหมือนพวกคุณอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนแรกตอนที่เรียนปริญญาเองครับก็ต้องสอนหนังสือเหมือนกันตอนนั้นอยู่ที่อเมริกาแล้วทีนี้เนี่ยก็เหมือนกับมี challenge หลายๆอย่างแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยไปเจอเรื่องดีไซน์มาที่สแตนฟอร์ดมันชื่ออะไรนะครับจำไม่ได้ละชื่อ D School นะฮะแล้วก็เขาก็พยายามทำเรื่องดีไซน์ thinking ที่นั่นแล้วคิดว่าสักวันหนึ่งมันคงต้องมาบูมเมืองไทยแน่เลยวันนี้ก็ค่อนข้างดีใจนะครับก็กลับมาเมืองไทยก็นี่ระหว่างรอว่าใส่อะไรไปเรื่อยๆนะครับกลับมาเมืองไทยผมก็ได้ทำมหาวิทยาลัยกรุงเทพแป๊บหนึ่งครับทำมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยก็ทำในเรื่องตอนนั้นเปลี่ยนภาพที่มันออกมาตอนแรกก็ยังไม่มีอะไรจับต้องได้นะฮะก็ทำเป็นพวกตึกเพชรขึ้นมาเห็นที่มีรังสิตฮะก็คือเปลี่ยนภาพให้มันออกมาเป็นแนวมี creativity หน่อยแต่นั้นเป็นโจทย์ในเฟสแรกเฟสจริงๆก็คือว่าเรามองว่านักศึกษามองเทพเนี่ยส่วนใหญ่เป็นลูกเท่าแก่เป็นพวกผู้ประกอบการธุรกิจใช่ไหมฮะเราก็เลยพยายามเอาเรื่อง creativity เนี่ยมาสามารถทำให้มันออกมาเป็น business ให้ได้มันก็ได้ออกมาเป็นคำว่า entrepreneurship วิธีการของเราครับเราก็โคคนที่เก่งกว่าตอนนั้นทำกับมหาวิทยาลัยชื่อว่า Babson College นะครับก็รวมเรื่องนี้ออกมาแล้วก็คือสร้างเป็นสคูลอะไรใหม่สคูลก็เป็น entity ใหม่ขึ้นมาอันนึงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือการที่จะให้สคูลไอ้เรื่อง entrepreneurship อะครับมันสามารถเหมือนกับเป็นพาร์ทหนึ่งของ ecosystem ที่จะทำให้เด็กนักเรียนที่มันเรียนสาขาวิชามัณฑนศิลป์หรือว่าวิศวะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วเอมก็คือว่าให้มันเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับก็คืออันนั้นที่เคยทำที่ทางมองเทพนะครับแต่ว่าพอดีแล้วแก๊งที่ทำด้วยกันเนี่ยก็ตอนนี้ไปอยู่รัฐบาลหมดแล้วครับก็เป็นคนใหญ่ๆโตๆเป็นรองรัฐมนตรีบ้างรัฐมนตรีนู่นนี่นั่นบ้างอย่างผมก็ยังพยายามเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับก็ช่วงหนึ่งที่เรียนรู้ก็แอบไปทำที่มอกรุงเทพมาพักหนึ่งไม่ใช่ที่ธนาคารไทยพาณิชย์มาพักหนึ่งแล้วผมอยากจะโชว์อะไรที่เคยทำที่ธนาคารไทยพาณิชย์เพราะว่าอาจจะตรงเรื่องกับวันนี้พอดีนะครับผมได้มีโอกาสทำเรื่องเกี่ยวกับดีไซน์ที่นั่นคือตอนนั้นเนี่ยไป4 ปีที่แล้วครับคือธนาคารเวลาทำงานโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับพวกดิจิทัลหรือ IT นะฮะก็เป็น waterfall ค่อนข้างมากเลยนะก็คือว่า
เป็นสเต็ปเก็บ user requirement แล้วก็ทำ dev กันไปแล้วก็มา test ตอนหลังนี่คือหลักการคร่าวๆนะฮะไอ้เรื่องเกี่ยวกับเป็นแบบพวก user experience design หรือ service design เนี่ยตอนแรกเราแทบไม่มีเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าต้องมีจำได้ตอนนั้นยังพยายาม convince ผู้บริหารหรือประธานของธนาคารนะครับที่ว่าเราต้องจ้าง user experience designer เข้ามาก็วันแรกก็สัมภาษณ์คนแรกเข้ามาจนกระทั่งตอนนี้ผมว่าอย่างที่ไทยพาณิชย์น่าจะมี UX designer ประมาณเกิน30กว่าคนแล้วซึ่งกับธนาคารที่เก่าแก่นี้ก็มีเรื่องนี้ผมก็ดีใจด้วยที่ออกมาเป็นประมาณแถวๆนี้นะครับเดี๋ยวผมอยากจะเปิดภาพนี้ให้ดูพอดีผมเมื่อคืนนี้ได้มีโอกาสเข้า Google Drive นะไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่ก็ไปเจอนี้มาก็เลยเหมือนกับว่าอยากเอามาแชร์เป็นภาพที่เกี่ยวกับดีไซน์นิดหน่อยนะครับตอนนั้นที่เข้าไปทางที่ธนาคารนะครับคือว่าก็เจอเรื่องโหดๆเรื่องนึงเขาบอกว่าเขาต้องการเปลี่ยนแปลงครับตอนนั้นเนี่ยเรายังค่อนข้างปิดมากๆอย่างเห็นแต่ก่อนธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเคยมีใครเป็นลูกค้าธนาคารไทยพาณิชย์บ้างไหมครับมีนะครับยกมือหน่อยครับเคยไปสาขาไหมครับก่อนหน้านี้ไปสาขาธนาคารไทยพาณิชย์จะแตกต่างกับทุกเจ้าอยู่หนึ่งอย่างพอจำได้ไหมครับผมว่าทุกคนในนี้น่าจะเคยเป็นเด็กมาก่อนคือเคยผ่านมาแบบมีชีวิตมาอยู่มีชีวิตอยู่อย่างต้องยืนต่อคิวต้องยืนต่อคิวธนาคารอื่นไม่ต้องต่อคิวครับธนาคารอื่นกดบัตรคิวธนาคารไทยพาณิชย์เป็นธนาคารเดียวที่ต้องยืนต่อคิวให้เดาว่าทำไมครับทำไมเราถึงให้ที่ลูกค้าเราต้องยืนต่อคิวที่ไทยพาณิชย์ผมตอบเลยแล้วกันครับเดี๋ยวอยากเลยเพราะเรารักลูกค้าครับเพราะเรารู้ว่ามันดีเราเลยให้ลูกค้าต่อคิวเรารู้ว่ามันเร็วกว่า efficiency มันสูงกว่าซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับการที่เป็นการให้คนยืนต่อคิวเนี่ยcontrol อยู่ที่คนไอพนักงานของเราพนักงานที่เป็นเทเลอร์ที่นับเงินนะครับมันจะมีโรคอยู่ทั้งหมด3โรคแรกคือกระเพาะปัสสาวะอักเสบเพราะว่ามันไปไหนไม่ได้เลยครับโรคที่2คือว่าโรคแบบไม่สามารถแบบทำงานคำขายของออนไลน์ได้เพราะว่ามันลูกค้าเข้าตลอดมันหยิบมือถือมาใช้ IG ไม่ได้ส่วนเรื่องที่3คือเป็นเรื่องแฟนทิ้งครับเพราะมันไม่ได้ตอบไลน์คือมันแบบลูกคอนโทรลมันอยู่ที่ลูกค้าตลอดเวลาเลยฮะเสร็จทีนี้เนี่ยเราก็เลยเหมือนกับแบบคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีจนกระทั่งอย่างที่ผมบอกมีเรื่องเกี่ยวกับพวก service design อะไรเข้ามาเกี่ยวเราพยายามจะเข้าใจลูกค้ามากขึ้นว่าจริงๆลูกค้าต้องการอะไรต้องการในสิ่งที่เราคิดหรือเปล่าเพราะเราคิดว่าความเร็วคือเรื่องดีซึ่งจริงมันดีทั้ง2ฝ่ายทั้งลูกค้าแล้วก็ทั้งตัวแบงค์ด้วยเพราะมันจะไอ turnover มันจะวิ่งค่อนข้างเร็วใช่ไหมแล้วทีนี้เราก็เลยเหมือนกับโอเคถ้าเกิดอย่างนั้นต้องไปถาม user จริงๆแล้วเผื่อเราจะได้คิดใหม่ทำใหม่ไปถาม user ผมก็ตอนนั้นผมทำฐานะเป็น head of innovation ที่แบงค์ครับก็ไปดูด้วยตัวเองก็แบบก็สนใจมากก็ไปนั่งถามคนที่ K-Bank คนนึงเขาก็นั่งอยู่เขาก็นั่งรอคิวเขาอยู่ก็นั่งกดมือถือแล้วเขาบอกว่าผมมาถามเขาบอกว่าเนี่ยพี่ชอบเปล่าที่ K-Bank เขาบอกว่าเขาชอบนะแล้วทีนี้เนี่ยเขาบอกเขามีแบงค์ไทยพาณิชย์ด้วยแต่ไทยพาณิชย์เนี่ยดีกว่าคือว่าที่ไทยพาณิชย์เนี่ยเวลาไปรอคิวคือแป๊บเดียวเสร็จคือปกติอย่าง K-Bank เนี่ยเขารอ20นาทีไทยพาณิชย์เขาบอกเขารอ10นาทีเพราะว่าก็ยืนต่อไปใช่ป่ะแล้วบอกอ้าวถ้าเกิดอย่างนั้นให้เลือกอะไรเขาบอกว่าเขาเลือก K-Bank เพราะกูข้อเข่าไม่ค่อยดีคืออยากนั่งแล้วปกติเนี่ยพาแม่มาด้วยอะไรเงี้ยแล้วคือยังไงล่ะคือก็ไม่มีที่ให้นั่งต้องยืนต่อคิวใช่ไหมคือฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้เห็นว่า user เนี่ยหลากหลายก็จะมีความต้องการแตกต่างกันไปโจทย์ของเราจะทำยังไงดีที่จะทำให้เหมือนกับแบบเราเนี่ยสามารถเข้าใจแล้วก็ตอบโจทย์เรื่อง customer experience ได้ดีจริงๆตอนนี้ไทยพาณิชย์เลยมีคิวแล้วครับก็พยายามทำเรื่องนี้ขึ้นมาบวกกับแบบลองทำแบบแนวนิดนึงเคยเห็นแอปที่ชื่อ QQ ไหมครับที่ไว้จองบาร์บีคิวพาซ่าตอนแรกเราก็ลองไพลอตอยู่60สาขาเหมือนกันโดยแนวความคิดที่ว่าเราจะช่วยสตาร์ทอัพได้ยังไงนะครับแล้วก็ให้คนแบบใช้แอปที่มีอยู่แล้วก็สามารถจองคิวที่ไทยพาณิชย์ได้เข้าใจว่าหลายๆสาขามีอยู่แต่ว่าผมออกมาแล้วครับผมมาอยู่ตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวเล่าเรื่องแต่ก่อนนิดนึงคือเราก็เป็นห่วงครับเราบอกว่าอยู่ไทยพาณิชย์เนี่ยเราอยากให้คนเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลง
แต่ว่าตัวเรายังเป็นเหมือนไดโนเสาร์ผูกไทยอยู่เลย เราคิดอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ถ้าเกิดอย่างนั้นหนึ่งในหลายๆอย่างที่ผมพยายามจะ challenge แล้วลองทำดูผมก็แบบโหดไปหน่อยเหมือนกันนะแต่สิ่งที่ผมทำคือเรื่องนี้ครับผมคิดว่าผมจะเปลี่ยน CI ของแบงค์ซึ่งถ้าเกิดเราอยู่สายอาร์ตเรื่อง CI นี่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับคือว่าเรื่อง branding อะไรประมาณนี้คือเราพยายามจะเปลี่ยนทีนี้ผมก็วันดีคืนดีผมก็เข้าไปที่Executive Committee ครับ Excom แบงค์ผมก็ไปพรีเซนต์ว่าผมอยากเปลี่ยนเนี่ยเป็นตัวเนี้ยเอาให้เหมือนกับแบบมันแนวหน่อยตอนนั้นผมกำลังสร้าง Innovation Center ขึ้นมาที่ไทยครั้งนี้เหมือนกันก็น่าจะเป็นแบงค์แรกๆนะครับทำก่อน K-Bank แป๊บหนึ่งก็สร้างอันนี้ขึ้นมาครับวันนั้นผมไปพรีเซนต์วันนี้อันนี้ครับโลโก้แบบประมาณนี้เลยครับไปพรีเซนต์ผมอยากเปลี่ยนแต่ว่าเปลี่ยนนิดเปลี่ยนตัวนี้เพราะว่าธนาคารเก่าแก่ไทยพาณิชย์เนี่ยเราไม่สามารถแตะอะไรได้นะสีม่วงผิดไปเฉดเดียวพาเลตเดียวไม่ได้เลยผมก็พยายามจะแอบแนวก่อนผมก็ไปพรีเซนต์สรุปว่าเฟลครับคือไม่ได้ครับคือทุกท่านยังบอกว่ามึงคิดอะไรก็ทีเนี้ยพอเวลาได้คำตอบจากเขามาเขาอยากรู้ว่าคิดอะไรจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกับแบบทำให้ผมได้เรียนรู้นะว่าไปพรีเซนต์บางครั้งไปพรีเซนต์ว่า what มันไม่ได้ผมไปลองไปพรีเซนต์ว่า why ว่าทำไมผมคิดอย่างนี้ผมก็เลยกลับเข้าไปอีกครั้งครับผมกลับเข้าไปด้วยภาพนี้ครับผมบอกว่าอ๋อจริงๆแล้วผมไม่ได้กะเปลี่ยนหรอกแต่วิธีคิดของผมคืออยากให้มันเปลี่ยนได้อยู่ตลอดเวลาผมไม่ได้คิดหรอกว่าสีเขียวดีสีน้ำเงินดีกว่าสีม่วงแต่ผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงดี เพราะเราชอบอยากให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่แล้วไม่ใช่หรอนี่คือโจทย์ที่จ้างผมใช่เปล่าอะไรเงี้ยผมเลยว่างั้นลองพรีเซนต์ดูพอเวลามันออกมาประมาณนี้เกิดไม่ชอบก็เปลี่ยน Google เขาก็มีโลโก้แล้วก็ยังเป็น Google อยู่นะแล้วก็เปลี่ยน Unilever ตรงพระราม 9ก็ยัง Unilever แต่ว่าก็สามารถเปลี่ยนได้อยู่ตลอดเวลาก็เป็นรูปแบบที่ค่อนข้างน่าสนใจจนสุดท้ายครับผมก็สามารถสร้างป้ายหน้าตึกขึ้นมาได้อันหนึ่งครับอันนั้นเป็นเหมือนกับ Empire ของผมเองตอนนั้นก็เป็น SAP Innovation Center ขึ้นมาก็เป็นป้ายตรงนี้ครับทำขึ้นมาล้านกว่าบาทเหมือนกันก็ดีใจก็เป็นไฟสวยงามขึ้นมาตอนนั้นนะครับทีนี้เนี่ยผมจริงๆก็มีเรื่องอื่นนะแต่ว่าวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับดีไซน์ผมก็เลยอยากยกเรื่องดีไซน์มาให้ดูแล้วกันเพราะว่าข้างในเราค่อนข้างซีเรียสเหมือนกันที่ว่าอยากจะมีแลนด์มาร์คประมาณนี้ขึ้นมาการที่เหมือนกับเราเหมือนกับมีวัดนะครับผมว่ามันคนเร็วๆก็มีนะแต่คนดีๆก็มีเยอะที่ว่าการที่มีวัดมันก็เป็นศูนย์รวมจิตใจฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ไทยพาณิชย์เราอยากให้เรื่อง user experience design เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันจริงๆฉะนั้นเราก็ยังคิดอะไรไม่ออกครับเราก็เลยบอกงั้นก็สร้างคล้ายๆเป็นวัดขึ้นมาก่อนวัดในเรื่องดีไซน์งงไหมครับก็ลองสร้างอันนี้ขึ้นมาเราก็อยากให้ดูสิ่งที่เราพยายามจะทำนะครับแต่ว่ามันมีวิดีโอคลิปด้วยแต่ผมกลัวมันไม่มีเสียงผมก็เลยเปิดให้ดูดีกว่าผมอยากให้ดูสเปซอันนี้ครับอันนี้ก็ดีไซน์ขึ้นมาค่อนข้างแนวแบบแนวมากครับแต่ว่าไม่อยากให้ดูว่าทำอะไรอยากให้ดูว่าทำไมซะมากกว่านะครับวิธีคิดตอนนั้นผมก็หามากผมก็จะเป็นคนแบบว่าชอบเสี่ยงนะครับตอนนั้นผมมีโจทย์หนึ่งผมอยากให้คนทั้งธนาคารที่เป็นผู้บริหารเนี่ยเข้ามาดูแล้วรู้สึกว่าเราเนี่ยต้องมีเรื่องดีไซน์เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตจริงๆแต่ว่าไม่ใช่เอาเรื่องดีไซน์เนี่ยไปทับงานที่เป็นอยู่เพราะมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันก็คงต้องบาลานซ์กันใช่ไหมฉะนั้นความบาลานซ์มันจะเกิดขึ้นได้ไหมผมก็มีโจทย์หนึ่งครับว่าผมต้องการทำกราฟฟิตี้ขึ้นมามันอยู่ตรงนี้ครับไม่เป็นภาพกันครับ2 ภาพตอนนั้นก็ฮามากคือว่าเราเนี่ยก็ไปเจอคนที่เขียนจริงๆเป็นคนข้างถนนนะครับที่พ่นสีแบบว่ากทช.พ่อทุกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือทำแบบเพ้นไปเรื่อยๆเราก็เจอคนมา3 คนไม่รู้จักกันเลยนะเจอคลองเตยคนพระราม 9คนไปเจอมา3 คนมาเจอกันที่นี่โดยที่มีโจทย์ให้หมด3 โจทย์ให้มีโจทย์ทั้ง3 คนให้โจทย์เดียวให้นั่งอยู่ด้วยกันสับคือทำเป็นแฮกเกอร์ตอนผมใส่เสื้อแฮกเกอร์ตอนผมเล่าว่าทำไมใส่เสื้อแฮกเกอร์ตอนวันนี้ให้เขาอยู่ด้วยกันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วเขาก็ให้สร้างอันนี้ขึ้นมา3 คนนึงเก่งเรื่องลงสีอีกคนนึงเก่งเรื่องอ็อบเจกต์ส่วนอีกคนนึงเก่งเรื่องลงรายละเอียดนะครับโจทย์ของผมมีแค่นี้บอกว่าเฮ้ยช่วยเพ้นภาพอะไรมาภาพหนึ่งดิที่ทำให้ดีไซน์มันเกิดขึ้นในแบงค์ให้ไอ้พวกแบงค์เกอร์ที่มันนั่งรับเงินมันคือแบบว่ายอมทำงานกับเรามีความคิดที่ทำงานร่วมกันได้นะครับฉะนั้นสิ่งที่เขาทำออกมามันก็เป็นง่ายๆเลยครับเขาบอกว่าคนเรามีสมอง2 ซีกผมว่าอาจจะเคยมีคอนเทนต์นี้พูดกันไปแล้วในงานนี้ฮะ
คนเรามีสมองสองซีกมีซีกซ้ายกับซีกขวาผมว่ามันก็มีกันทุกคนครับแต่แค่ว่าได้ใช้ขนาดไหนแค่นั้นเองก็ผมว่ามันโตขึ้นเรื่อยๆเป็นอาจารย์เก่งขึ้นเรื่อยๆมันก็อาจจะใช้ซีกหนึ่งเยอะกว่าอีกซีกหนึ่งก็เป็นไปได้ผมไปอยู่ที่ Google มาพักหนึ่งอะผมก็งงว่าทำไมเขาต้องมีสนามเด็กเล่นผมว่าน่าจะรู้กันแล้วแหละมันทำไมถึงต้องมีสนามเด็กเล่นนะครับมีลองตอบได้ไหมครับให้กลับไปเป็นเด็ก โอ้ใช่เนี่ยใช่แค่นั้นเองเลยเพราะว่าทุกคนเนี่ย was born creative ทุกคนเลยแต่แค่ว่าเราเนี่ยซวยเราดันรู้เยอะขึ้นเรื่อยๆความ creative เลยไม่ได้ใช้ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคือได้ดึงเวลากลับไปถึงจุดตอนที่ได้เล่นไอ้ม้าหมุนหรืออะไรสักอย่างอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับเผื่อมีประกายอะไรออกมานะครับฉะนั้นเนี่ยก็มาเกาะภาพกลับมาถือว่าเฮ้ยเราควรจะใช้สมองอีกซีกหนึ่งของเราหรือเปล่าตรงด้านซ้ายเนี่ยผมไม่รู้ผมจะไปได้กี่รูปนะแต่ผมจะพยายามตรงด้านซ้ายดูภาพนี้นะครับด้านซ้ายเนี่ยของเราก็จะเป็นแบบพวกเป๊ะๆครับคือมันจะมีตัวเลขอะไรก็ไม่รู้1 จุดอะไรสักอย่างแล้วก็จะมีแบบพวกเหตุผลตรรกะเรื่องหมากรุกเรื่องเงินเรื่องเป๊ะๆนะครับคือก็เอาแบบพวกที่เป็นนี่มีฝรั่งด้วยนะครับก็คือมาจากออสเตรเลียมาทำงานด้วยกันเรื่องดีไซน์นี่แหละทีนี้ก็เลยเป็นภาพตรงกลางเนี่ยคือเป็นให้คนที่อยู่ดิสซิปลินแตกต่างกันเนี่ยก็มาทำงานร่วมกันได้นะฮะมันก็มีภาพอื่นๆอีกนะตรงนี้ของผมมันจะมีอะไรที่ผมอยากจะโชว์นิดนึงคือว่ามี2ภาพนี้ต่างกันอย่างไรให้ดูภาพ A ให้เวลา2 วินาทีภาพ B ให้เวลา2 วินาทีมันต่างกันยังไงครับโทษทีไม่ได้เอามาเป็นซ้ายและขวาจำไม่ได้คือจริงๆแล้วผมเฉลยเลยครับคือไอ้ไฟตรงเนี้ยมันปรับขึ้นลงได้ไม่มีอะไรหรอกแค่นั้นเองมันมีมอเตอร์ผมกดรีโมทไฟมันอยู่ข้างบนปุ๊บเนี่ยตอนเวลาที่ผมทำเป็นพวกทาวน์ฮอลล์ตรงนี้ผมทำเป็นทาวน์ฮอลล์ได้เพราะว่าที่มันกว้างมากฮะผมก็จะเอาไอ้ตัวไฟเนี่ยขึ้นไปสูงๆเพราะว่าไม่อยากให้เห็นพอเวลามันมีฉายสไลด์เหมือนกับไฟอย่างเงี้ยครับคือตอนเวลามีฉายสไลด์ผมก็เอาไฟขึ้นไปกดสวิตช์ไม่ก็เอาไฟลงมาตอนนั้นก็พยายามที่ตอนเวลาคนทำงานก็เอาไฟลงมานะครับนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องดีไซน์เอาต่อไหมครับต่ออีกนิดนึงแล้วกันครับทีนี้ผมมีภาพของเรื่องเกี่ยวกับวิธีการดีไซน์ในมุมลึกด้วยทีนี้ผมก็เลยชอบเอาเรื่องคอนเซ็ปต์เข้าไปผูกผมก็ตอนเด็กๆผมเคยนั่งรถไฟไปภูเก็ตแล้วก็นั่งรถไฟ2 ชั้นผมก็เลยวิธีคิดผมก็เลยเหมือนกับการทำผมเป็นภาพของมันเป็นแทร็กไปเลยแล้วกันโดยที่แทร็กเนี่ยก็มีทั้งชั้นบนและชั้นล่างนะครับสามารถอยู่ได้ถ้าเกิดว่าเราเห็นภาพเนี้ยเห็นหุ่นนี้มันไหมครับแทร็กหุ่นเนี่ยหุ่นมันอยู่ชั้น2ครับก็คือขึ้นไปนอนไปนั่งเล่นอะไรได้นะครับแล้วก็สามารถนั่งทำงานข้างล่างได้เหมือนกันนะครับก็อันนี้เป็นเรื่องของแทร็กผมไปเร็วๆแล้วกันนะครับตรงนี้เป็นตรงห้องคอนเฟรนซ์ที่เราทำนี่เป็นแทร็กไปกับมีเรือด้วยครับลำหนึ่งมีเรือไปซื้อมาอันนี้เป็นห้องคอนเฟรนซ์ของเราซึ่งห้องคอนเฟรนซ์เราก็พยายามจะทำให้มันออกมามีวิธีคิดในเรื่องดีไซน์เหมือนกันถ้าเกิดว่าน่าเบื่อบอกนะครับผมแค่พูดในสิ่งที่ผมไม่เก่งผมจะได้เก่งขึ้นเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องดีไซน์เห็นเข้ากับเรื่องนี้ดีผมก็เลยเราเอามาแปะดูไอ้ตรงนี้เราพยายามทำเป็นภาพนี้ครับเคยไปดูในโรงหนังมาครับที่จะมีเพลงสรรเสริญพระบารมีแต่ก่อนนี้เป็นรูปในหลวงแล้วทีนี้จะเป็นแบบถ้าเกิดเรามองไกลๆมันจะเป็นภาพในหลวงใหญ่ๆใช่ไหมครับแต่ถ้ามองใกล้ๆมันจะเป็นพิกเซลอันเล็กๆอันนี้วิธีคิดเป็นสไตล์ประมาณเดียวกันครับถ้าเกิดมองมาไกลๆครับมันจะเห็นเป็นคำว่า innovation แต่ถ้าเกิดเข้าไปใกล้ๆเรื่อยๆมันจะเห็นเป็นพิกเซลเล็กๆมันจะเป็น journey of ideas เพราะว่าเราเชื่อว่า innovation มันฟังและยากคือว่าเอาง่ายๆก่อนแล้วกันคือ innovation เกิดจากอะไรทั้งหลายทั้งปวงมันก็จะมาจากไอเดียหรือว่าไอเดียเก่าแล้วก็ประกอบใหม่นั่นแหละนะฮะก็ไกลๆภาพหนึ่งใกล้ๆภาพหนึ่งนี่เป็นการเดินทางไอเดียที่วิ่งของมันทีนี้ตอนผมปิดไฟครับไอตัวเส้นทางเนี่ยมันวิ่งได้โดยที่มันมีแบ็คไลท์อยู่มันก็วิ่งมันก็เป็นภาพอีกมิติหนึ่งที่เราพยายามทำออกมาในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องดีไซน์นะครับสิ่งที่ผมเล่าไม่เกี่ยวอะไรกับงานที่ผมทำเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่างานผมทำอะไรผมแค่เหมือนกับว่าอยากจะเอาเรื่องให้มันตรงเรื่องนี้นี่คือภาพข้างในห้องนะครับก็เป็นประมาณแถวๆนี้เดี๋ยวผมพยายามจบเรื่องนี้แล้วกันby the way ผมตั้งชื่อห้อง
เป็นเมืองต่างๆผมเห็นแบบพวกสตาร์ทอัพแบบใหญ่ๆเขาชอบทำกัน Facebook อะไรอย่างเงี้ยเขาตั้งเป็นชื่อเมือง True Accent เขาตั้งเป็นชื่อเมืองแต่ของผมเนี่ยผมอยู่สแกนดิเนเวียมาอยู่พักหนึ่งนะ3-4 ปีแล้วก็ผมชอบมากผมว่าชีวิตมันดีผมก็เลยเหมือนกับแบบอยากทำงานแล้วรู้สึกชีวิตดีๆทำยังไงผมเนื่องจากเป็นผู้บริหารที่นั่นครับถือวิสาสะก็ตั้งชื่อห้องเป็นชื่อเมืองที่สแกนดิเนเวียชื่อคิวน่านี่จะอยู่ตรงตอนบนของสวีเดนบางคนบอกว่าซันตาคลอสมาจากที่นั่นแต่ว่าเขาเถียงกันระหว่างฟินแลนด์กับที่นั่นทั้ง2ที่นะครับจะมีเมืองสต็อกโฮล์มจะมีเมืองโคเปนเฮเกนเมืองอื่นๆที่เรารู้จักกันผมก็พยายามตั้งชื่อตามนั้นแต่ความเจ๋งของมันคืออย่างนี้ในแนวดีไซน์คือว่าเวลาเราประชุมเยอะๆเราใช้ calendar ใช่ไหมครับบน Google ครับแล้วมันก็จะบอกเราบอกว่า meeting with KX meeting with คนนั้น meeting with คนนี้แล้วมันจะบอกเราว่าที่ไหนใช่ไหมฮะแต่ก่อนเนี้ยเวลาอยู่ที่ยังไม่ได้สร้างอันเนี้ยห้องน่าเบื่อมากเลย meeting นี้ชั้น 17B corridor meeting นี้ชั้น 15 meeting นี้ชั้น 16 ห้องคุณคนนั้นคุณคนนี้แต่สำหรับผมตอนที่ผมอยู่ที่นี่นะเวลาผมเปิดในมือถือนะใน calendar ผมบอกว่า meeting 9 โมงที่คิรูน่า meeting 10 โมงที่โคเปนเฮเกน11 โมงที่นั่นนี่โอ้ผมรู้สึกว่าผมได้เที่ยวทั้งวันเลยอะรู้สึกชีวิตกูอยู่สแกนดิเนเวียแล้วกูก็เดินชิลๆไปเรื่อยๆสถานที่กูก็สวยงามก็ดีมันก็เป็นวิธีคิดของผมคนเดียวผมเห็นแก่ตัวนะครับผมก็ค่อนข้างเป็นประโยชน์เหมือนกันไอคิรูน่านี่มันมีเอาคิรูน่าเดี๋ยวผมจบที่ห้องนี้แล้วกันครับห้องนี้โคตรสำคัญเลยในเรื่องการดีไซน์ตอนนั้นน่ะแต่ก่อนเนี้ยแบงค์เนี่ยไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยครับไม่เคยคิดถึงเรื่องเกี่ยวกับการที่ว่าเราต้องมาแบบ pay attention ลงดีเทลกับเรื่องพวกสมมติทำแอปอันหนึ่งจริงๆมันไม่ใช่แค่ทำใบใส่สี่เหลี่ยมโลโก้แปะเปิดอะไรเงี้ยแต่มันมีเรื่องเกี่ยวกับดีไซน์ที่ค่อนข้างลึกมากห้องอันนี้มันจะเป็นห้องเหมือนผมว่าถ้าเกิดสายดีไซน์อยู่ในนี้หรือว่าทำพวกมาร์เก็ตติ้งมาจะเคยเห็นห้องประมาณนี้มาก่อนอยู่แล้วคือว่าอีห้องตรงเนี้ยมันมองเห็นตรงนี้แต่ตรงนี้มองไม่เห็นมันเป็นกระจกด้านเดียวมันเป็นเหมือนกับที่เราดู CSI และหนังสอบสวนทั้งหลายคือว่าไอ้ฝั่งเนี้ยมันมืดแล้วมันก็จะมองเห็นฝั่งนี้มันจะเป็นนี่คือกระจกที่ใหญ่มากครับโอ้ผมก็ลำบากมากเลยสร้างห้องนี้ขึ้นมาได้ที่ไทยพาณิชย์เป็นห้องแรกแต่ปรากฏว่าหลังจากห้องแรกปุ๊บมีกันอย่างเงี้ยประมาณ10 กว่าห้องเพราะว่าเราเห็นประโยชน์ของมันนะครับตอนนั้นก็คือว่าเนี่ยมันจะมีจอนะครับเราก็เหมือนกับไอ้ฝั่งนี้ก็สัมภาษณ์พนักงานไปเรื่อยๆฮะแล้วทีนี้เนี่ยไอ้ตรงคนเราก็จะดูว่าเวลาการดีไซน์แอปเป็นต้นเนี่ยมันสำคัญมากที่เราต้องดูว่าคนเขาใช้นิ้วโป้งหรือนิ้วไหนในการกดใช้มือซ้ายหรือมือขวาแล้วปุ่มใหญ่ควรจะอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาสีควรเป็นอะไรแล้วคนนาวิเกตจากหน้าแรกไปหน้า2ทำเป็นเปล่าแล้วหน้านาวิเกตกลับมาได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเราต้องไม่คิดไปเองครับแต่ก่อนที่ผมบอกที่มันทำกันแบบ waterfall ก็คือจริงๆเราไม่มีอะไรหรอกก็เป็นพวกไอ้ที่ทำฝ่ายทำแอปมันก็ดีไซน์ขึ้นมาเป็นด็อกิเมนต์เซตหนึ่งแล้วก็ส่งไปให้ IT ทำมันก็จบเลยครับเพราะว่าก็ไม่รู้มันเป็นยังไงต่อจนกระทั่งไปเทส7 เดือนผ่านไปแอปเสร็จก็ยังไม่ได้เทสเลยคือไม่มีใครใช้ก็ต้องกลับมาแสดงว่าแต่ละไซเคิลมันวิ่งค่อนข้างยาวมากแล้วก็พยายามซอยมาเป็น iteration แล้วเอาเรื่องเกี่ยวกับ testing เนี้ยเข้ามาช่วยตั้งแต่ต้นทางประมาณนี้ฮะเดี๋ยวพยายามจะจบแล้วกันสักภาพหนึ่งมีสวาบาดคือเกาะที่อยู่สูงที่สุดของโลกอยู่ใน Arctic Circle ที่นั่นมันจะมีหมีโพลาร์แบร์สีขาวๆที่เราดูในช่องDiscovery Channel แต่ว่าเวลาถ้าไปที่นั่นจริงๆเนี่ยต้องนี่นะครับต้องพกปืนไปเป็นกฎหมายทุกคนต้องมีปืนเพราะว่าได้ดูแลชีวิตตัวเองได้เพราะหมีจริงๆแล้วค่อนข้างอันตรายมากนะครับสวาบาร์ดของเราก็เลยจะเป็นเกาะที่อยู่ไกลๆหน่อยจะเป็นอยู่ที่เรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นลอฟท์ที่อยู่ข้างบนนะฮะก็คนก็นั่งอะไรผมมีสวนเซนการ์เด้นอยู่ข้างหลังด้วยครับตอนนี้มันเอาไปทำอะไรหมดแล้วผมไม่รู้มีหินสวยงามนั่งสมาธิอะไรว่ากันไปนะครับก็เนี่ยในสวนทำสวนเป็นเรื่องเป็นราวนะครับมีที่นั่งสมาธินั่นนี่โอเคภาพมันคงมีออลเลซุนเต็มไปหมดเดี๋ยวผมจะน่าจะเปิดภาพมันจะวิ่งออกมาเปิดภาพสุดท้ายให้ดูดีกว่า
ระหว่างที่เรามันวิ่งออกมาผมก็มาเล่าให้ฟังเลยว่า ตอนนี้ผมทำอะไรอยู่ อันนี้จบเรื่องตะกี้นี้ไปนะครับคือจริงๆแล้วตอนที่อยู่ที่ไทยพาณิชย์เนี่ยมันมีความที่ว่าเราเนี่ยอยากรู้ว่าไอเดียทั้งหลายที่มันจะเปลี่ยนโลกไอเดียที่มันจะเจ๋งเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงบ้างแล้วทำยังไงมันถึงจะประสบความสำเร็จเวลาเป็น Head of Innovation ที่ไทยพาณิชย์ก็จะเป็นประโยชน์อันหนึ่งครับคือว่าคนวิ่งเข้ามาหาเยอะมากเลยแล้วเราทำสปินออฟออกมาชื่อ Digital Venture ช่วงหลังๆที่จะใกล้กับสตาร์ทอัพมากขึ้นก็ทำให้คนก็ยิ่งวิ่งเข้ามาอีกก็เยอะแยะทำให้เราเห็นเนี่ยว่าโอ้ยอะไรที่มันน่าจะทำให้นี่ภาพผมเองครับคืออันนี้ตรงจุดที่ผมนี่คือโต๊ะผมนั่งตอนนั้นแล้วก็มีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับเป็นบาร์แปลกๆแนวๆก็ถ้าเกิดแบบง่วงๆครับตอนนี้2-3 ทุ่มแล้วมั้งครับก็ขึ้นไปแล้วก็จับแล้วก็เล่นท่าได้ตามสะดวกตามสบายเพราะว่าเป็นสเปซของตัวเองนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ที่ภาพนี้ผมเล่าของผมต่อแล้วกันก็คือว่าหลังจากใช้เวลามา 3-4 ปีที่ไทยพาณิชย์ก็สุดท้ายก็ค้นพบครับว่าเหมือนกับว่าคล้ายๆเป็นยูเรกาโมเมนต์ขึ้นมาว่าเฮ้ยเจอแล้วว่ะไอสิ่งที่รอมานานสุดท้ายเพิ่งเจอตอนประมาณต้นปีที่ผ่านมานะครับจริงๆแล้วมันก็ประกอบกันกับเทรนด์ที่มันกำลังมาขนาดนี้ด้วยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวก AI เรื่องเกี่ยวกับพวกmachine learning แต่ว่ามันยังคงใช้เวลาอยู่โจทย์ของผมคือว่าเราจะทำยังไงอ่ะตอนนี้จะทำยังไงถ้าเกิดอยากหาเงินเลยหรือว่าอยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลงเลยจะทำยังไงทีนี้มันก็มาจากไอ้จุดที่ว่าตอนสมัยนี้คนใช้มือถือเยอะมากอันนี้รู้อยู่แล้วแต่ว่าใช้มือถือทำอะไรคนส่วนใหญ่ก็ใช้มือถือในเรื่องเกี่ยวกับการแชทปกติก็ประมาณ4 ชั่วโมงก็เลยว่าถ้าเกิดอย่างนั้นเราจะผูกเรื่องไอ้พวก AI ทั้งหลายเข้ามาเกี่ยวกับการใช้งานประจำวันของมนุษย์ปกติก็คือเรื่องอะไรก็มาถึงคำว่าแชทบอทคงเคยได้ยินมาแล้วบ้างไหมครับแชทบอทก็คืออะไรที่มันอยู่ใน Facebook Messenger อยู่ใน LINE เราอาจจะเคยใช้แล้วแต่ว่าเราไม่รู้ตัวอย่างเช่นเคยเรียก Uber ก่อนหน้านี้ต้องใช้แอปใช่ไหมครับต่อมาบน LINE สามารถเรียก Uber ได้ผ่านอะไรก็ไม่รู้นั้นนะหรือว่าเราเคยใช้วงในเป็นแอปใช่ไหมหรือเป็นเว็บแต่ต่อมาวงในมันก็มีตัวอะไรไม่รู้อยู่บนแชทบน LINE เนี่ยนะฮะหรือ Facebook Messenger รู้สึกยังไม่ทำออกมาแต่สามารถทำได้เหมือนกันก็ไอ้พวกแชทบอทเหล่านี้จริงๆแล้วมันก็ทำหน้าที่เสมือนแอปหรือว่าเสมือนหุ่นยนต์เนี่ยแหละที่มันสามารถตอบโจทย์ต่างๆของเราได้มันมีตอนนึงที่ออกมาชื่อบอทน้อยเคยลองเล่นไหมครับก็คุยแล้วมันก็จะสนุกไปเรื่อยๆไอ้เรื่องแชทบอทเนี่ยแหละคือสิ่งที่เหมือนกับว่าตอนนี้มันจะเป็นเรียกว่าเป็นสะพานที่จะทำให้คนเนี่ยเข้าใกล้เรื่อง AI หรือเรื่อง Machine Learning มากขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวเราไม่รู้ว่าจะเจอกันอีกหรือเปล่านะแต่ผมขอทำนายเอาไว้ว่าผมชอบทำนายนะครับผมทำนายถูกทุกครั้งเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีคือว่าแต่ก่อนผมทำนายว่าแบบคนเนี่ยมันจะมีความไม่พอแล้วก็แต่ก่อนมันจะแค่โพสต์เป็นประโยคครับผมจะบอกว่ามันต้องมีอะไรที่มากประโยคมันก็เลยมี IG ขึ้นมาเป็นรูปแต่ว่าทุกอย่างมันก็มาจากอินฟราสตรัคเจอร์ด้วยถ้าเกิดว่ามือถือมันกล้องมันยังไม่ดีคนก็คงยังไม่โพสต์รูปกันสักเท่าไหร่ใช่ไหมฮะก็มี IG ขึ้นมาแล้วผมก็บอก IG เนี่ยผ่านไปมันก็จะเริ่มน้อยลงแต่ว่าคนมันก็ยังไม่พออีกมันต้องการอะไรมากกว่านั้นมันก็เลยออกมาเป็นไลฟ์ตอนนี้คนก็ใช้ไลฟ์กันเยอะขึ้นแต่มันก็เป็นอินฟราสตรัคเจอร์อีกเหมือนกันถ้าเกิดว่าอินเทอร์เน็ตมันยังไม่แรงคนก็คงไลฟ์ไม่ได้แล้วคนก็คงดูไลฟ์ไม่ได้ทีนี้ไอ้ prediction ที่ผมกำลังจะพูดถึงตอนนี้คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าไอ้แชทบอทเนี่ยอีกไม่เกินคราวที่แล้วผม predict ไว้2 ปีที่แล้วแต่ว่าอีกไม่เกินปีหน้าหรอกครับปีหน้าปลายปีไม่เกินปลายปีคนทุกคนที่นี่และทุกที่จะคุยกับแชทบอทอย่างน้อยวันละ1 ครั้งโดยอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปซึ่งเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วมันเกี่ยวกับงานผมยังไงตอนนี้สิ่งที่ผมทำอยู่ผมพยายามที่จะดูว่าช่องทางเนี่ยจะทำยังไงให้ประเทศไทยของเราเนี่ยจะใช้ประโยชน์เกี่ยวกับไอ้เทรนด์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเหมือนกับแบบแต่ก่อนเนี้ยคือเกาหลีมันก็คงไม่ได้ดังมั้งแต่ว่าเขาก็จับจุดถูกอะไรเงี้ยแล้วก็ทำมือถือทำละครทำอะไรหลายๆอย่างจนกระทั่งเกาหลีเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
ผมก็เลยพยายามเดามั่วครับแล้วก็จับจุดดูว่าแชทบอทเนี่ยมันน่าจะเวิร์กผมก็เลยพยายามที่เหมือนกับแทนที่จะเข้าไปอยู่ในส่วนของรัฐบาลการศึกษาหรือธนาคาร ผมก็เลยทำเองดีกว่าเร็วดี ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก สิ่งที่ทำเองรวมกันกับทีมตอนนี้ก็คือเหมือนกับสร้างเป็นแพลตฟอร์มขึ้นมาครับที่จะสามารถทำให้สร้างแชทบอทได้ง่ายๆคือคนทุกคนแม่ค้าออนไลน์แบรนด์หรือว่าทำธุรกิจหรือว่าท่องเที่ยวภาคอุตสาหกรรมต่างๆนะครับก็คือสามารถสร้างแชทบอทได้ไม่ต้องมีการเขียนโปรแกรมมิ่งนะครับก็นั่งดีไซน์ตะกี้ก่อนผมเดินออกมาผมก็นั่งดีไซน์แชทบอทอยู่ตัวหนึ่งเป็นแชทบอทตัวที่เราเพิ่งออกมาล่าสุดประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับออกมาอาทิตย์เดียวเป็นแชทบอทที่ทำเรื่องเกี่ยวกับฟินเทครู้จักฟินเทคนะครับเนาะทำเรื่องแชทบอทตัวนี้มีชื่อว่าฟินสตรีทครับมันเอาไว้สำหรับการปรึกษาเรื่อง refinance บ้านสำหรับคนที่อยาก refinance มันจะฟังดูค่อนข้างแบบยากไปหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าผม refer ถึงสตาร์ทอัพเจ้าหนึ่งที่ออกมาแล้วเป็นรุ่นพี่ชื่อ refin มีใครเคยได้ยินชื่อ refin ไหมครับ refin เป็นคนเขาก็เดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้เหมือนกันครับคือว่าเป็นคุณกรจติกาวันนี้นะครับเขาเป็นกับ support ตัวนี้นะครับแล้วก็ทำเป็นเว็บขึ้นมาที่ว่าจะช่วยให้คนเนี่ยสามารถมีตัวรู้ว่าควรจะทำ refinance ยังไงเลือกกับธนาคารไหนดีนะครับของเราเห็นว่ามันดูแล้วเวิร์คครับแต่ว่ารีฟินจะทำงานไม่ทันแน่นอนเพราะว่าลูกค้าในเมืองไทยมีอยู่เยอะมากที่ว่าไม่รู้ว่ารีไฟแนนซ์คืออะไรแล้วก็ขี้เกียจทำแล้วก็ไม่รู้ว่าทำยังไงถึงจะออกมาแล้วเซฟมันนี่มากที่สุดเราเห็นว่าตรงนี้มันมีอยู่เยอะมากทุกคนต้องซื้อบ้านทุกคนก็ผ่อนบ้านไปเรื่อยๆเราก็เลยพยายามทำให้มันง่ายขึ้นครับโดยการที่สร้างเป็นแชทบอทขึ้นมาคล้ายๆกันชื่อ Fin Street ลองไปกดเล่นดูนะครับอยู่บน Facebook Messenger กดไปเซิร์ชก็เจอการทำงานง่ายๆก็คือว่าคุยไปคุยมากับบอทแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะสามารถบอกได้ว่าควรไปรีไฟแนนซ์กับแบงก์UOB สิหรือว่า TMB สิเพราะว่าเขาให้เรทดีที่สุดก็จากข้อมูลที่กรอกเข้าไปนะครับฟังดูตอนนี้อาจจะงงๆแต่ว่าจะบอกว่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้เราสามารถทำให้เกิดยอดกู้เกิดขึ้นเนี่ยในระบบเนี่ยแค่อาทิตย์เดียวนะครับตอนนี้น่าจะประมาณ300 กว่าล้านแล้วนะครับ300 กว่าล้านเนี่ยเท่ากับว่าปกติคนเราเนี่ยกู้บ้านประมาณ3 ล้านบาทคร่าวๆนะครับ3 ล้านบาทจริงๆแล้วเนี่ยจะโดนดอกเบี้ยอยู่2 ล้านอันนี้คือเรื่องจริงนะครับถ้าเกิดทุกท่านยังไม่รู้โปรดจงรู้ได้เดี๋ยวนี้สำหรับตัวคุณเองและญาติๆทั้งหลายบ้าน3 ล้านจะโดนดอกเบี้ยอยู่2 ล้านเอาหลักการตรงนี้ง่ายๆนะแต่ถ้าเกิด refinance เราจะลดดอกเบี้ยได้1 ล้านคือประหยัดเงินไป1 ล้านเลย อันนี้คือเรื่องจริง เรื่องแบบจริงๆ ถ้าเกิดไม่เชื่อกลับมาฉักกันได้อยู่ห้องนี้นะครับ3 ล้านเนี่ยมีดอกเบี้ย2 ล้าน ถ้าเกิดรีไฟแนนซ์จะหักไป1 ล้านแสดงว่าเดี๋ยวดอกเบี้ยจริงๆแค่1 ล้านเดียว ฉะนั้นรีไฟแนนซ์จริงๆเป็นเรื่องดี ผมจะบอกว่ามันเหมือนกับแต่ก่อนที่เรายังไม่ซื้อ LTF IMF อะครับ เพราะเราก็คงยังไม่เห็นว่ามันเป็นนอร์มเท่าไหร่ ตอนนี้เราซื้อกันบ่อยๆ แต่ก่อนเขาไม่ซื้อ คือภาพของประเทศที่เจริญกว่าเราบ้างนะครับคือเขาก็จะทำเรื่อง refinance กันเป็นปกติเขาก็ทำทุก3 ปีเขา refinance ที3 ปี refinance ทีก็เซฟเงินไปได้มากขึ้นเรื่อยๆที่อาทิตย์นึงที่ผ่านมาเราสามารถทำให้คนไทยเซฟเงินไปได้ประมาณถ้าเกิดตั้ง200ก็ประมาณหารออกมาประมาณ40 ล้านบาทในแค่อาทิตย์เดียวจากการที่มีแชทบอทเดี๋ยวผมจบเรื่องนี้นะครับว่าเรื่องแชทบอทที่เราพยายามจะทำเนี่ยเราพยายามจะทำออกมาให้เหมือนกับเป็นคล้ายๆเป็นแพลตฟอร์มที่จะสามารถที่จะ incubate ธุรกิจใหม่ๆออกมาได้ตัว Fin Street ตัวตะกี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่จริงๆเราใช้เวลาแค่อาทิตย์เดียวเองอะออกมา make money ได้เยอะขนาดนี้คนก็ไปกดคลิกก็ได้แชทบอทออกมาตัวหนึ่งสมมุติเรามีไอเดียเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะผมเห็นวันนั้นมีคนหนึ่งมาบอกคือฝากคนซื้อของต่างประเทศอะไม่รู้ฝากใครแบบอยากซื้อบุหรี่หรือครีมหรืออะไรก็ไม่รู้ที่ญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ไม่รู้ฝากใครแต่แชทบอทมันง่ายมากเลยอะแล้วก็พิมพ์ไปบอกอยากฝากซื้อครีมไอ้นี่ยี่ห้อนี้จากญี่ปุ่นหรือว่าซื้อกระเป๋าเว้ยปุ๊บพวกแอร์เดี๋ยวนี้เขาก็ทำของเขาอยู่แล้วนะเขาก็ลง IG เขาบอกมีใครจะฝากซื้อหรือเปล่าเขาไปทำรูปของมันเป็นเรื่องเป็นราวแต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องให้คนทำให้หุ่นยนต์มันอยู่ตรงกลางเป็นต้นอะไรเงี้ยเราก็สามารถลิงก์กันได้ถ้าเกิดแบบมีไอเดียอะไรประมาณนี้คือแพลตฟอร์มของเราเนี่ยเหมือนกับเป็นตัวที่จะสามารถอินทิเกรตจากไอเดียให้ออกมาเป็นธุรกิจได้ง่ายๆไม่ต้องมานั่งทำแอปทำเป็นแชทบอทออกมาง่ายๆโดยความรวมเลยก็แค่ว่าผมสรุปจบแล้วกันนะครับว่า
เรื่องดีไซน์เป็นเรื่องสำคัญครับขอบคุณครับ ขอบคุณดรนิวมากครับที่มาแชร์ประสบการณ์ในการทำธุรกิจเกี่ยวกับฟินเทคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพักเบรกทานข้าวกันที่ชั้น 9เหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาสักบ่ายโมงครึ่งนะครับเนาะบ่ายโมงครึ่งเพื่อเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้จะมีเทเลคอนเฟอเรนซ์มาตั้งแต่บ่าย 2แต่ว่าก็เดี๋ยวเขาจะมาเซตอัพอะไรกันก่อนนะวันนั้นก็สักบ่ายโมงครึ่งนะครับ หนาวหรือมันเย็นเงี้ยฮะมันต่ำมากเงี้ยก็ควรจะให้หน้าต่างเนี่ยปิดซะในทางกลับกันถ้าสมมติอุณหภูมิภายในโรงเรือนเนี่ยมันสูงก็อยากให้หน้าต่างเนี่ยเปิดออกเพื่อระบายอากาศคำถามคือเราจะมีโซลูชันไหนบ้างที่สามารถทำให้ตัว requirement ที่เราต้องการเนี่ยในเชิง abstract open and close window automatically เนี่ยเป็นไปได้ก็เลยอยากจะรบกวนให้อาจารย์ทุกท่านช่วยแบบ generate หรือ create ไอเดียมาหน่อยว่าเราจะทำยังไงให้มันสามารถเปิดปิดได้อย่างอัตโนมัติจะทำเป็นทีมหรือว่าเราจะนำเสนอเป็นแค่เป็นยกตัวอย่างโซลูชันง่ายๆที่คิดแล้วก็นำเสนอออกมาเลยก็ได้นะออโต้อาจารย์จะคิดถึงระบบแมคคาทรอนิกหรือระบบอิเล็กทรอนิกหรือระบบอะไรก็ได้หรือจะมีโซลูชันอื่นๆยังไงก็ได้ลองแชร์ไอเดียว่าอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยพอจะมีไอเดียยังไงบ้างจะปรึกษากันแล้วก็เสนอไอเดียมาบ้างก็ได้นะเชิญอาจารย์ทางมอนอบ้างนะฮะขยับเข้ามาใกล้ๆก็ได้ฮะใช้ไฮดรอลิกใช้แก๊สที่เซนซิทีฟกับอุณหภูมิใส่ในอะไรไหมเอาไปใส่ในอะไรปะเอาแก๊สที่เซนซิทีฟกับอุณหภูมิทำเป็นบังคับคนนี้ก็เสนอคือประมาณว่าเอาแก๊สที่เซนซิทีฟกับอุณหภูมิใส่ในกระบอกไฮดรอลิกแล้วไปวางไว้เป็นตัวเปิดปิดหน้าต่างมีโซลูชันอื่นไหมฮะอันนี้ก็เป็นโซลูชันที่ดีแล้วอย่างหนึ่งเทอร์โมเพลทครับ เทอร์โมเพลทเทอร์โมเพลทจะเป็นเขาเรียกว่าการที่เราสามารถอุณหภูมิร้อนเย็นอยู่ในอันเดียวตัวเดียวกันตรงนี้จะสามารถที่จะบอกให้ความร้อนก็ได้หรือว่าจะเป็นตัวของความเย็นก็ได้แล้วน้ำไฟฟ้าเนี่ยสามารถทำให้ตัวบอกว่าตอนนี้ห้องอุณหภูมิเนี่ยเท่าไหร่สามารถจะเปลี่ยนแปลงเป็นความเย็นระดับชิลตามอุณหภูมิของนั่นได้เลยเพื่อที่จะควบคุมอุณหภูมิในภายในตัวคือประเด็นเลยคือต้องการเปิดปิดหน้าต่างนะตัวเทอร์โมเพลทนี้จะไปเปิดปิดหน้าต่างได้ยังไงเดี๋ยวก็มีคนมาเปิดให้โอเคอันนี้คือโซลูชันคือพูดง่ายคือหาเซนเซอร์สักตัวหนึ่งใช้เทอร์โมเพลทบอกอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้คือใช้แก๊สมีอย่างอื่นอีกไหมครับครับผมมองว่าก็ติดเซนเซอร์ด้านนอกติดเซนเซอร์ด้านนอกเป็น temperature sensor engineering จ๋าเลยฮะอันนี้ temperature sensor ด้านในเมื่อใดก็ตามแต่เราก็เซตค่า threshold ไว้ค่าหนึ่งว่าถ้าอุณหภูมิมันติดกันตรงเนี้ยมันจะสั่งการไปที่มอเตอร์ซึ่งเป็นไรท์ตัววันพับมันปิดอันนี้คือระบบแมคคาทรอนิกอันนี้คือมาทำmaterial นิดนึงอันนี้มาทางใช้ฟิวชั่นของเคมีสังเกตว่าองค์ความรู้มันแตกต่างฟิลกันมีทั้งเคมีคอลมีทั้งแมคานิคอลมีทั้งแมคคาทรอนิกเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการในกระบวนการออกแบบเชิงนวัตกรรมเราพยายามจะใช้ knowledge จากหลายๆฟิลจากหลายๆโดเมนเนี่ยมาให้เราสามารถ generate solution นั้นได้สังเกตโจทย์คำถามที่ผมตั้งไม่ได้ลงลึกว่าจะต้องต่างกันกี่อุณหภูมิกี่เท่าไหร่กี่ดีกรีไม่ได้สนใจแค่สนใจให้มันรู้สึกว่าอุณหภูมิมันต่างกันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอันเนี้ยแต่โซลูชันที่ผมยกมาเนี่ยก็เป็นของแก๊สน่ะดีมากนะแล้วมันก็เป็นไปได้อีกอันนึงที่ผมตัวอย่างคือเราใช้ตรงนี้แทนเป็นลักษณะของ thermal expansion เหมือนที่อยู่ในเตารีดเอาไว้ตัดเตาลงเตารีดเงี้ยก็ใช้ได้แต่ส่วนว่าจะไปโน้มสารไบเมทัลให้ขนาดมากน้อยแค่ไหนนะนั่นเป็นอีกเรื่องต่อไปละแต่เป็นแนวทางให้ชี้เห็นว่าเนี่ยโซลูชันมันเป็นไปได้หลายทางนะไม่จำเป็นที่ต้องเป็น pure mechatronic หรือ chemical หรือว่าเป็น material อย่างเดียวเพื่อที่จะสรุปให้เห็นว่าองค์ความรู้ต่างๆเวลาใช้ในกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมมันสามารถอธิบายได้ในเทอมของโดเมนเงี้ยฮะถ้าสมมติเราเป็น mechanical engineer เราพยายามที่จะหา knowledge หา solution เนี่ยที่เราทราบอยู่แล้วเพื่อโซลปัญหานั้นๆในเชิงกับการถ้าเราคิดในเชิงของ creative หรือ inventive เนี่ยเราพยายามที่จะขยาย extend border ของ knowledge นี่ออกไปให้อยู่โดเมนอื่นๆแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ซะซึ่งการที่จะประยุกต์ใช้ knowledge จากโดเมนอื่นได้เราต้องมองปัญหาที่อยู่ในเลเวลที่มันเป็น abstract ไม่ใช่ลงเชิงตัวเลขลึกๆเลย
พื่อที่เราสามารถ apply ตัว physical effect อย่างที่อาจารย์ทาง model บอกว่าแยกใช้คุณสมบัติของก๊าซในการเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็เหมือนการใช้คุณสมบัติของ material ที่ไวต่ออุณหภูมิไอ้พวกนี้เป็น physics เป็น behavior ที่เราสามารถสังเกตได้ observe ได้แล้วมาใช้งานได้เพื่อที่จะ generate function เพื่อที่จะให้ฟังก์ชันนั้นเป็นไปได้จริงไม่ได้ยึดโยงแค่ว่าต้องเอามอเตอร์ไม่ได้ยึดโยงว่าต้องเอาเซนเซอร์มาจับเพราะจริงๆแล้วถ้ามองถึงตัวเซนเซอร์เองมันก็อาศัยฟีโนเมนาของการเปลี่ยนแปลงเชิงฟิสิกส์นี่แหละมาเปลี่ยนค่าที่เชิงฟิสิกส์เนี่ยให้เราสามารถอ่านค่าจับต้องได้เพียงแต่ทำให้มันเป็นระบบอัตโนมัติมากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่อยากเพิ่มเติมไว้ซึ่งตัวทริสเองเนี่ยก็พยายามจะทำแบบนี้ถ้าเราลองนึกถึงพวก principle พวกintuitive ต่างๆกฎต่างๆเนี่ยมันจะพยายามเอา knowledge จากโดเมนอื่นมาแทรกอยู่ในแต่ละ principle ด้วยเพื่อให้สามารถโซลปัญหาที่กระจายกว้างขึ้นไปกว่าเดิมได้แล้วเพิ่มโอกาสให้กับผู้ใช้งานตัวทริสเองเนี่ยสามารถที่จะ generate ไอเดียที่มันแตกต่างจากโดเมนเดิมที่เราศึกษาอยู่ได้โอเคนะครับมีประมาณนี้ก่อนจะเข้าสู่ช่วงบ่ายง่วงกว่าเดิมเลยผมว่า มีคำถามเพิ่มเติมไหมส่วนพวกฟิสิกส์พวกอะไรต่างๆก็อยากรู้ว่าจริงๆมันจะมีอย่างเช่นที่ Professor Serge แนะนำเมื่อเช้ามันจะมีซอฟต์แวร์พวก Creax พวก Invention Machine GoFi พวกTech Optimizer พวกนี้มันจะมี example พวกนี้อยู่ในหลักการใช้ principle ต่างๆไม่ทราบว่าอาจารย์คงเคยเห็นในส่วนที่เป็นของผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น Matrix เนี่ยเราเคยเห็นไหมตาราง Matrix Contradiction Matrix ที่เราคุยกันเมื่อเช้าว่าเราต้องมี parameter ที่แย่เวลาที่เราจะปรับปรุงตัวนึงจะดีขึ้นตัวนึงจะแย่ลงอะไรเงี้ยเราเคยเห็นตารางพวกนั้นไหมอาจารย์บางท่านเคยเห็นแต่บางท่านยังไม่เห็นผมมองหาลูกพี่อยู่ไหนลูกพี่บอกว่าถ่ายเอกสารมาให้แล้วอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้เป็นแหล่งข้อมูลที่ดีมากก็คือมันมีเว็บไซต์หนึ่งที่เป็นลักษณะของ physical effect เลยฮะชื่อว่าสักครู่นะครับOK. Je vais essayer de montrer quelques sites. อันนี้เป็นเว็บไซต์หนึ่งของ Oxford Creativity นะฮะเป็นบริษัทนะฮะไม่ใช่มหาลัยนะเนี่ยมันก็จะโชว์อย่างเช่นว่าเราต้องการรู้ว่าเอฟเฟกต์ไหนที่สามารถ generate ฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งที่เราต้องการได้สมมติผม define ที่ฟังก์ชันแทนมันก็จะมีคีย์เทอมให้ว่าฟังก์ชันในเชิงวิศวกรรมออกแบบเนี่ยมันสามารถแยกเป็นหมวดหมู่ได้ฟังก์ชันหนึ่งกระทำกับ object เช่นผมบอกแค่ว่า absorb liquid สมมตินะฮะ absorb liquid มันก็จะโชว์ลิสต์ของphysical effect ต่างๆให้ดูว่าการที่เราจะ absorb liquid ได้เนี่ยมีฟีโนเมนาหรือมีฟีโนเมนาฟิสิกส์ตัวไหนบ้างที่ทำได้ซึ่งเราก็สามารถจะเอาไปประยุกต์ใช้กับงานของเราได้พอลิงก์เข้าไปเสร็จปั๊บมันก็จะเชื่อมโยงไปกับตัววิกิพีเดียแต่ถ้าเราต้องการข้อมูลมากกว่านี้เราก็ไปหาหนังสือหาเทคอ้างอิงที่มัน specific กว่าแล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันได้อันนี้เป็นหลักการอย่างเช่นที่ Professor Serge บอกไหมเราไม่ได้ใช้แค่กฎของวิวัฒนาการเราไม่ได้ใช้แค่ intuitive principle เรายังมี resource ตัวหนึ่งก็คือ resource ที่เกิดจากสภาวะแวดล้อมของตัวมันเองซึ่งหมายถึงตัว effect หรือ physics phenomena ที่อยู่ surrounding มันก็ได้อย่างเช่นเรามีความปัญหาด้านเครื่องจักรตัวหนึ่งมันร้อนมากถูกไหมฮะเครื่องจักรตัวหนึ่งมันเย็นบางครั้งเราก็สามารถที่จะให้มันบายพาสอุณหภูมิได้เพราะเราวิเคราะห์แล้วมันมีฟิลของความร้อนที่เกิดขึ้นรอบตัวมันเองเราใช้เอฟเฟกต์อย่างเช่นว่าความร้อนมันถ่ายเทกันได้เราสมมติว่าเอาเหล็กสักแผ่นนึงไปทาบระหว่างเครื่องที่ร้อนกับเครื่องที่เย็นอุณหภูมิมันก็จะลดลงได้ตัวนึงก็จะอุ่นและทำงานได้ต่อเนื่องลักษณะเช่นนี้เป็นการใช้ resource การใช้ physical effect พอจะเห็นภาพเพิ่มเติมมากขึ้นไหมครับไอเว็บไซต์เมื่อกี้เหรอฮะอ๋อมันเป็นเว็บเบสที่เข้าแบบเป็นแชร์โนเลจธรรมดาเลยฮะสามารถใช้งานได้เลยใช่ครับเป็นเว็บของเขาคือมันเป็นบริษัทนะฮะบริษัทนี้แล้วก็มันก็ทำตัวนี้แชร์มาเขาเรียกว่า physical effect ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับ TRIS เป็นเครื่องมือหนึ่งที่อยู่ใน TRIS ถ้าเราวิเคราะห์ contradiction ไปจนถึงขั้น physical contradiction อะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้พวก physical effect นี้ได้จริง TRIS เองไม่ได้ยึดโยงอยู่แค่ตัวตาราง contradiction matrix มันยังมีในส่วนที่เรียกว่า substance field analysis อีกซึ่งเป็นในขั้นของ advanced ต่อไปแต่ตัวนี้ก็เป็น tool เป็น knowledge base ตัวหนึ่งที่สามารถใช้ solve พวกอย่างนั้นได้ครับอีกอันนึงที่น่าสนใจอันนี้ก็เป็นของเดนิสที่เขาพูดไปเมื่อวานคือเวลาที่เราจะใช้ตัว contradiction matrix ปกติแล้วเราจะมีตารางที่เป็นกระดาษนี่ฮะแล้วก็แมปในกระดาษแต่เดนิสก็พัฒนาเว็บแอปพลิเคชันง่ายๆมาตัวหนึ่ง
อันนี้ฮะเป็นตัวที่สามารถให้เราสามารถ formulate contradiction อยู่ในโมเดลที่เดนิสเขาพรีเซนต์เมื่อวานคือต้องประกอบด้วย action parameter 1 ตัว แล้วต้องมี evolution parameter 2 ตัวที่เวลาปรับปรุง1 ตัวตัวหนึ่งจะแย่ลงตัวหนึ่งจะดีขึ้นซึ่งเราก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นเว็บง่ายๆอย่างเงี้ยสามารถ formulate ได้แล้วก็ cross check ได้ว่า contradiction เราเป็นจริงไหมอีกอย่างเพื่อให้เกิดความแน่นอนในกระบวนการเราสามารถที่จะ cross check ในส่วนของ list ของปัญหาไว้เนี่ยมันต้องยึดโยงกับระบบเชิงเทคนิคหรือว่า element หรือ appliance ใดๆก็ตามที่อยู่ในโลกนี้ซึ่งเขาก็เชื่อมโยงกับการ classify ข้อมูลพวกนี้เกี่ยวกับในฐานข้อมูลของ database ของที่เป็นสิทธิบัตรด้วยอย่างในพาร์ทที่ 2จากนั้นพอเราเอาข้อมูลพวกนี้สังเกตว่าคีย์เวิร์ดพวกนี้ฮะเป็น evolution parameter ของเราโดยปกติที่เรา define ตามคำพูดโดยปกติของเราเราก็ต้องพยายามมาแมปมันเนี่ยให้เข้ากับตัว 39 parameter พวกนี้นี่เขาเรียกว่า generic parameter พอแมปเสร็จปั๊บไอ้ซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยมันก็จะสามารถเสนอเราได้ว่าถ้ามีคู่ความขัดแย้ง2 ตัวนี้นะ principle ไหนที่ใช้แก้ไขปัญหาได้ก็จะเวทเป็นน้ำหนักมาให้แล้วก็สามารถที่คลิกดู example หรือว่า definition คร่าวๆได้แต่นี่คือมีแค่ตัวอย่างเดียวแต่ว่าตัวที่เราใช้ในซอฟต์แวร์ที่เขาโชว์ให้เราเห็นเมื่อวานเนี่ยตัวอย่างเช่นตัวเนี้ย example เนี้ยก็จะมีหลายๆตัวให้เรา get idea ได้อันนี้เป็นเว็บแอปพลิเคชันที่เขาทำมาเพื่อเทสเฉยๆนะว่าคุณสามารถใช้ตรงนี้นะ formulate contradiction แล้วเปิดตารางเมทริกของ intuitive principle ได้โดยที่ต้องไม่ได้อยู่ในรูปแบบของกระดาษเพราะว่าถ้าสมมติปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับนี่คือ contradiction matrix มันจะมีแกนเนี่ย improve parameter แล้วก็ worsening parameter แล้วก็จับคู่กันแบบกันก็คล้ายๆกับในซอฟต์แวร์แต่เพียงแต่ว่าคุณต้องมาเทียบเองว่าช่องนี้ตรงกันนะก็จะมีตัวเลขเล็กๆอยู่ในนี้ซึ่งตัวเลขนั่นแหละก็คือ intuitive principle แล้วก็มาจิ้มว่าแต่ละ principle มีไกด์ไลน์ยังไงบ้างแล้วก็เอาตัวนั้นไปใช้แต่ไอ้เว็บเพจเมื่อกี้คือเราไม่จำเป็นต้องมาเปิดตารางนี้เราแค่ define parameter ให้ตรงกับสิ่งที่มันต้องการแล้วเราก็สามารถที่จะเปิดดู example ของ intuitive principle ได้ไอ้เว็บไซต์เมื่อกี้ชื่อว่า time to innovate นะฮะเขียนอย่างนี้ time to innovate.comมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับอีกอันนึงเพิ่มเติมคือเวลาที่เราทำกระบวนการออกแบบหรือจะศึกษาเกี่ยวกับพวกว่า product ที่มีในท้องตลาดเป็นไงบ้างส่วนมากเรารู้จักสิทธิบัตรอยู่แล้วใช่ไหมครับแหล่งข้อมูลสิทธิบัตรที่เราใช้อ้างอิงในทุกวันนี้เวลาเราเขียนงานวิจัยหรืออะไรเงี้ยไม่ทราบว่าอาจารย์ใช้จากที่ไหนบ้างครับฐานข้อมูลสิทธิบัตรใช้ Google Patent ไหมอาจารย์ได้ใช้บ้างหรือเปล่าฮะเกี่ยวกับเวลาค้นหาสิทธิบัตร define กรอบเวลาอะไรเงี้ยฮะเคยใช้บ้างไหมฮะอย่างโอเคนี่ก็เป็นแหล่งข้อมูลที่ดีอย่างที่เราถามกันวันว่าที่เราจะรู้ได้ว่า time frame มันจะเป็นกี่ปีต่อกี่ปีเราใช้ฐานข้อมูลของ Google นี่ก็ได้ในการ search เช่นผมใช้ว่า watering can โอเคใช้คีย์เวิร์ดง่ายๆนะครับผมพิมพ์ผิดหรือพิมพ์ถูกเนี่ยก็จะมีพวกข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิบัตรนี้โผล่ขึ้นมาแล้วก็สามารถใช้มันอ้างอิงได้มันทำไมไม่โชว์รูปสักครู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลสิทธิบัตรต่างๆที่โผล่ขึ้นมาจริงมันน่าจะโชว์รูปด้วยนะฮะข้างอันนี้ต้องไม่แน่ใจกันนะซึ่งเนี่ยก็จะเป็นลิสต์ของสิทธิบัตรต่างๆซึ่งพอเราเข้าไปในโหมดเนี้ยมันก็จะมีการฟิลลิ่งกำหนดช่วงกรอบของเวลาได้ด้วยนะว่ามีสิทธิบัตรตัวไหนที่นำเสนอในช่วงนี้เราก็สามารถทำฟิลเตอร์ได้ด้วยฐานข้อมูลสิทธิบัตรเราจะดูของยุโรปก็ได้ของอเมริกันก็ได้หรือจะเป็นของญี่ปุ่นก็ได้ของเยอรมันก็ได้หรือของจีนก็ได้ซึ่งมันก็มีพวกนี้ช่วยเราอยู่
เราก็สามารถจะ define แล้วก็บีบสโคปของการทำเหมือน initial situation analysis หรือทำ literature เนี่ย review ได้ อันนี้ก็เป็นแหล่งข้อมูลหนึ่งที่เราสามารถใช้ได้ในการที่จะดูว่างานที่เราออกแบบมา มันซ้ำกับของคนอื่นที่มีอยู่แล้วหรือเปล่า หรือจะใช้เป็นข้อมูลเริ่มต้นที่จะสามารถ initiate product ใหม่ก็ได้ อันนี้ก็เป็นแหล่งข้อมูลที่แล้วก็มีอีกหลายตัวครับพวกมีออฟฟิศอีกหลายออฟฟิศที่เกี่ยวกับตัวพาเทนเนี่ยลองเซิร์ชดูก็จะมีแหล่งข้อมูลอยู่ฮะอย่างเช่น Espacenet ก็ได้ซึ่งเป็นของยุโรเปียนหรือว่าเป็นมันมีหลายตัวนะเดี๋ยวยังไงถ้าสนใจเดี๋ยวผมจะลิสต์ให้ว่ามีรายชื่อไหนบ้างที่เป็นฐานข้อมูลพวกนี้ซึ่งเราสามารถเข้าไปดูได้ฟรีเพราะว่าเราไม่ได้เอาข้อมูลมาแบบมากมายมหาศาลเราแค่เข้าไปเซิร์ชแล้วก็ดึงมาตัวที่น่าสนใจกันนะตัวที่เป็นลักษณะเขาเรียกว่าเป็นอัปเดตอยู่ในปัจจุบันโอเคนะครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมอยากได้แบบข้อมูลอยากได้อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าจะเสริมนิดนึงก็คือตอนเช้าโปรเฟสเซอร์เขาบรรยายเรื่องของ LCA เนาะเป็นยุโรปเนี่ยตอนนี้มันไปเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วเขาจะทำเวลาคิดอะไรก็ตามเป็นเรื่อง eco design แม้กระทั่งตัวโปรเซสในโรงงานเองเขาก็ทำ eco design ก็ใช้ทูลพวก LCA นะครับพวก life cycle assessment ประเมินว่าสิ่งที่เราดีไซน์ว่าสิ่งที่เราดีไซน์มันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมลดลงไปเท่าไหร่แล้วปัจจุบันเนี่ยไอตัวเมทริกที่เป็น LCA เนี่ยมันสามารถวัดมาเป็นตัวเลขได้เลยนะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเขาเรียกอะไรเนี่ยเวลาดีไซน์ไปก็บอกเนี่ยเป็นวิกฤตสิ่งแวดล้อมนะแต่มันวัดไม่ได้เนี่ยว่าเป็นวิกฤตแบบแต่พอไอตัวทฤษฎี LCA มันช่วยในการคำนวณมาเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยเอฟเฟกต์อะไรบ้างตั้งแต่การได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์จนถึงการดิสโพซัลหรือกับจัดทิ้งดังนั้นเทรนด์ตัวนี้ของยุโรปทั้งหมดเลยการดีไซน์เขาเนี่ยจะไปเป็น sustainability design ทั้งหมดนะครับเป็นเรื่องที่แม้กระทั่งพวกบทความงานวิจัยด้านการดีไซน์ทั้งหมดเลยตรงนี้ impact ที่มาอยู่ด้านนี้หมดเลยครับครับเป็นนั่นเองเพราะว่าประเทศเราก็น่าจะมาถึงจุดนี้แล้วเพราะว่าอย่างของสวทช.เขาก็โฟกัสไปที่งานวิจัยด้านคาร์บอนฟุตพริ้นท์ด้านอะไรเยอะมากเลยปัจจุบันเยอะมากแม้กระทั่งสายการบินนะเดี๋ยวนี้อย่างการบินไทยเนี่ยทำคาร์บอนฟุตพริ้นท์เลยแล้วอนาคตเนี่ยนะท่องเที่ยวต่างประเทศลงเหยียบสุวรรณภูมิปุ๊บพอขากลับไปบอกแล้วคุณปล่อยโซถั่วไปเท่าไหร่ คุณไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างคุณไปรัชดาบ่อยไหมคุณใช้น้ำกี่ลิตรเนี่ยมันจะบอกว่าใช้น้ำเกลือของน้ำมันไทยครับครับน้ำอะไรนะแล้วตัวทริสก็เป็นตัวหนึ่งเป็นทูลที่ใช้ในการทำอีโคดีไซน์ด้วยครับอาจารย์ครับโทษทีมันมีประเด็นเรื่องอีตัวอีโคนิดนึงที่ล่าสุดในตัวรถทรัมป์เขาประกาศที่จะออกจากใช่ตรงนั้นเนี่ยผมว่าโลกกำลังสับสนอยู่กับสิ่งที่อเมริกาดูกับสิ่งที่ทาง EU ดูตรงส่วนคือจริงๆอเมริกาก็มีปัญหามานานแล้วล่ะเขาไม่ค่อยอยากเซ็นสัญญาแล้วก็มีแล้วเพราะว่าคนที่ปล่อยมันขึ้นมากที่สุดในโลกตอนนี้คือจีนกับอเมริกาดังนั้นเขาจะไม่ทำอะไรที่ทำร้ายตัวเองละนะแต่ว่าเขาให้โปรเทคตัวเองมากกว่าเหมือนวันดีคืนดีเขาบอกว่าโลกร้อนเป็นเรื่องที่หลอกลวงไม่จริงนะอะไรเงี้ยโอ้โหคนที่คิดกันมาตั้งนานนะที่ตระหนักเรื่องนี้ก็เรียกเลยว่าทำไมอยู่ดีมาพูดว่าเรื่องโลกร้อนไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยได้เป็นเช่นนั้นครับแต่ว่าทูลตัวหนึ่งที่ท่านเห็นในที่เบราว์เซอร์โชว์นะมันเป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งชื่อว่า Sigma Pro ตัวนี้จะใช้ในการใส่พวก database input output ของแต่ละ process น้องกันวัดออกมาได้เลยว่าผลกระทบแต่ละเฟสของ product เนี่ยเป็นอะไรบ้างSalut Jérémy. Tu m'entends? Bonjour, ça va? Et on t'entend aussi. Très bien. Et toi alors? Toujours à Copenhague ou déjà rentré? Non, je suis revenu de Biarritz, à l'Esther. Parfait. La caméra. Je ne t'entends pas bien là. Oui. Ça coupe. Là ici. Micro, vidéo, plus avec. Ok, donc on fait en sorte que tu puisses voir aussi un petit peu d'ambiance là. Oui, tout à l'heure. Et vous mettez le son.
Désolé. On va remonter le son, c'est pas le son, c'est ça. C'est tout. Oui, parce que tout à l'heure. Okay, so it's a big pleasure for me, for us to welcome Jeremy Legardeur, as announced. And we also told you already that Jeremy is the originator, the founder of the 24 Hours of Innovation. So I can only advise you to profit from this occasion, to be able to talk to him this afternoon. So Jeremy will give you some overview talk of the 24 Hours Innovation competition, how everything started, and will give you an overview where the 24 Hours of Innovation have taken place already, what are the most important things to take into account for organizing the 24 Hours of Innovation, for participating in the 24 Hours of Innovation, all these kind of things. We'll have a coffee break then afterwards, and then please profit from the opportunity to really ask him questions about whatever you're interested in, whether it be simply about your participation or about the organization of the event, because I know that the organizers, Husol and friends, they also planned some session on Friday, I guess, to discuss a little bit, to brainstorm about what to do for you in order to organize a national competition first, and then also to host the global 24 Hours of Innovation. Okay? So maybe for Jeremy it would be nice to, so can we see everybody here? Which side is focused? So it would be good maybe to prefer this side, so that Jeremy can see everybody. Also, don't hesitate to come in the front. Normally your teachers, normally the students are always in the back. But it seems that the teachers imitate their students sometimes. Although it should be vice versa. Okay. So don't hesitate to come in the front and on that side. Okay. ครูไม่รู้วิชานะ It's already nice. Good. Okay, without any further ado, Jeremy, I would like to hand over to you. If there is any issue, any problem switching then to your screen or something, anyway, we'll try to solve. Andreas, do you hear me correctly or not? Very well. Sound is excellent on our side. Because for me it's difficult to hear you. I have a good screen with the good video, but the sound is awful. It's not possible to hear you. Oh. This is strange. But if it's okay for you, For the first part, yes. Can you hear me like that, Jeremy? Can you hear me now? Tu m'entends mieux maintenant? no, it's not better for me. Ok, bon, nous on t'entend très bien, donc je te propose que tu commences avec ton exposé. Ok. Dans les paramètres. Est-ce que je peux take high definition? Il peut essayer. Alors maintenant, tu m'entends mieux maintenant? Qu'est-ce que ça donne? Qu'est-ce que ça donne? Tu m'entends mieux? Ah, c'est peut-être un peu mieux, oui. Un peu mieux? Oui, c'est bien là. Ok, bon, écoute. On
va changer de micro, de pilote, peu importe. Bon, écoute, nous entendons très bien ici. Je te propose donc que tu commences. Et là, c'est bon, là, maintenant, c'est bon. Et normalement, tu sais, après 1h30 à peu près, on va faire une petite pause hein, de 15 minutes. Ok. Taille. Andreas, peux-tu me dire juste les gens qui sont présents, si leur profil? Oui. Profil gauche et profil droit. Non, donc le profil, donc au niveau, donc sont tous des enseignants, hein, dans à peu près combien d'universités? À peu près 6, 7 universités différentes en Thaïlande. Mais des domaines assez divers. Hein. Donc c'est industrial engineering, mais c'est aussi conception, un peu design, esthétique et autres, mais c'est aussi du business, du management. Hein. Donc c'est assez divers. Ok, super. Okay. Bon, je vais partager mon écran pour voir si ça marche. Oui, vas-y. Oui, mais est-ce qu'on t'entend toujours? Est-ce que tu m'entends? Oui, c'est bon? Parfait, c'est bien. Excellent. Bon, mais c'est parfait. Oui. C'est bon? Let's go? Oui, c'est bon. Merci, Jeremy. So, welcome to everybody and thank you to be here. I'm really happy to present you the 24-hour of innovation. And I hope you will enjoy the presentation, and I hope you will have the volunteer to try to organize this kind of event in Thailand, in this wonderful country. So, first of all, I'm Jeremy. I'm professor in the STI Engineering School in Bidar. It's in Biarritz, in the southwest of France, near the Spanish border. And we organized the first edition of the 24-hour in 2007. And we have this idea based on the famous movie where Jack Bauer, the main character of the movie, is trying to save the world in 24 hours. So, as you can see on the logo, the clock police, the clock fonts, and we were very inspired by this movie, and we proposed this kind of event dedicated to students and company. So this is a new kind of meeting between student and company, and for teacher also and researcher. So I can show you what is the main concept. In fact, before the 24-hour, we tried to collect topics, projects proposed by company. This project could be very larger in terms of scope. It could be a new design of project. It could be new design of service. It could be new design of new business model, new business plan. It could be new organization. So it could be a problem proposed by the company. It could be a new concept to develop. The formulation is very open to the company. It's very simple, as you're going to see. And we make a call for participation for students, but not only students, people that want to play with us in 24 hours, to share their knowledge and their skills with the students. The students are coming from different schools with different background. It could be design, engineering, it could be business, it could be in the university, with different profile. And so we asked everybody to be here at the opening of the 24-hour. We present the different topics proposed by the company, and we encourage
students to constitute teams, and the teams in 24 hours for develop the solution. So then the day after, the survivors are trying to present the best as they can during the 24 hours. So they have a 3 minutes pitch to convince a member jury that will give the award of for the best team. And the most important is that it's not only a contest, because I don't know in Thailand, but in France and in Europe, there are a lot of contests for students. But the main problem as teacher, we have to take care that these contests are fair for students. So our main objective is try to balance the investment of the company. So the main important point is that even if there are some gifts at the end, the main important is that students going to have an experience with company. They can share they can show to the company their knowledge, their skills, and our main idea is to give an opportunity for students to express their talent in a different manner than compared to internship or a student project. That's why we try to promote a friendly atmosphere during the 24 hours, and so the students are going to be happy to be in the 24 hours and with a completely creative manner. And most of the time, companies are very surprised by the creative and the dynamic of the student. So what we want to do is to give opportunity to students to reveal themselves and to give the best of what they can, and to be hired or to negotiate an internship for the future. And for the company, it's very good because of course, they can have a very interesting idea after the 24 hours, but also they can detect the new generation, and we have a lot of examples of companies that hire some students during the 24 hours after the edition. We started by this basic concept in 2007, and we propose, so we organized an edition in our school, invited different students from other universities and schools in France and abroad, because there is the possibility to participate at the STR building, but also students can participate in different places of the world connected by a video conference like this. But we propose also to other universities or schools in the world to organize their home edition. I think it's better because the 24 hours of innovation is a very good tool for university to promote exchange with company. So we noticed that since we organized this kind of edition, we have a lot of opportunity with company, and it's a good way to start collaboration with new company and to have after the 24 hours some contract with an R&D contract or internship for students. That's right for the sound? Yeah, excellent. Okay, perfect. So, Andreas, as I don't have now I've got maybe I will try to, because I don't have the screen, I've got only my presentation, so please feel free to interrupt me if there is any question, okay? Okay, so I explained the concept, so it's very easy to
the concept is very easy. We make a call for a project to company, to lab or association also. It could be used for young startup or creators. And during the opening ceremony of the 24-hour, we present all the project, and all the participants can choose the project and his or her team, and 24 hours later, the team is going to present what they produce in 24 hours. And we conclude at the end by a closing ceremony where awards are given to the best student, and these awards are offered by the sponsors, could be a company or also some public funding. So since the beginning, we organized, as you can see, 50 editions in different countries. We have a lot of participants from different countries since the beginning. If we sum up all the edition, so you can see different. I'm not sure that the list is up to date, but we have a lot of participants. I think that between 150 and 200 schools have already participated. Some students of different schools and universities in the world have already participated to this one of this edition. And we developed 1,600 projects for 200 companies. This is, and I don't know if there are researchers in the audience, but it's a good opportunity to prepare a scientific experience. With Grenoble, they participate at the 24-hour Grenoble, and so they test the collaborative tools, and they produce one paper with one PhD student during the 24 hours that was based on the experimentation during the 24 hours. So it could be also a good opportunity to prepare a scientific experimentation because the time is limited, and so it could be interesting to try something with a team or with all the team. We have a web TV during the 24 hours, and the number of coffee and pizza offer is increasing every year because we try to, of course, as the student working with us, we take care of to give them food in order to be sure that everybody is okay to work in 24 hours. So here is an example of edition. So we organized the 24 at ICIA since 2007, but there are also other universities. Here is the example of Montreal with ETS. That's organized the 24-hour since 2010. On Reunion Island, they organized their own edition since 2012. We have some specific edition to a specific cluster, specific industrial group. So, for example, we organized the first edition in 2013 for the outdoor industry in the Basque Country. We have specific edition for social innovation with the Sciences Po University in Bordeaux. We have a first edition in India also, in Pune. There were 2 editions, if I remember well. And we propose also to cluster to organize their own edition on a specific sector. So, for example, there is a specific edition concerning geoscience with the cluster of Avenia that organize the 21st of the Earth course to Jules Verne book. We have organized some edition during the World Congress. Here is the example of the ITS, it's Intelligent Transport System
congress that are organized every year in the world. So we organize a specific edition during the 2015 edition. But also, we have also organized specific edition in company, within company. So there is an example with Safran in the aeronautics, in the specialist of helicopter, turbine. And we're going to have our first edition with the Hutchinson Group in Paris, near Paris, sorry, in September. So this is just to give you some example of edition. Yes, and we organize also the Act in Space, which is a sort of 24-hour with the CNES and the European Space Agency, dedicated to space industry. So it's a good way to have also a sponsor, a generic sponsor, or general sponsor, or ambassador of the edition. So at STIA we have the opportunity to have some sponsors. So some of them are well known in France. Joël Doronnet. There are some inventors, but as you can notice, we have the opportunity to receive Jeremy Rifkin, which is a famous economist, American prospectivist and economist, that were one of the ambassadors of the 24-hour. So it's an opportunity also to have this kind of people that could be the good father, it's the parrain in French, of the edition. As you can see, it's important to have also sponsor from company that could help to fund the edition. What I can say that since the beginning, we managed to have enough sponsor to have a self-funding of the edition. We have the opportunity to find sponsor in order that the cost of the edition will be zero for STIA, and we try to have enough sponsor to self-fund the cost in this edition. And here is a map of the different universities in the world that already participate at one of the edition of the 24-hour. I think there is no university from Thailand, but it will be different in the next year. I hope if you organize your first edition. And here is some French school and university that have already participated in different editions. I'm not sure that this slide is up to date, but here is an example of what we call project of 24 hours. So it's very, very basic information to the company. In fact, we asked only a title of their project. It could be a problem, it could be a new concept to develop. There is only a short sentence, it's a short teaser of the project to explain a little bit the project, and we ask them to provide us illustration that are put in only one slide, and so this is the main starting point for organizing 24 hours, is to have the project proposed by company. So it's very easy for a company to give us this kind of project, and I will give you the presentation after, but we collect all the projects since the beginning of the 24-hour at STIA. So most of them ask us to consult the list of the previous project, and it will help them to provide their own project. So if you need, we can share with you this kind of list of previous projects proposed by company.
what is important is that it could be a technical, very specific technical problem, until it could be a project that is more focused on communication, how to make my communication better for, I don't know, so there is a large panel of projects that require a large panel of skills to have this kind of open project proposed by company, by team during the 24 hours. So of course, designer and engineer are trying to develop CAD 3D model simulation. Designers are able to produce sketching, but also business engineering are more. Yes? Is there a question? No? Ah, okay, sorry. The business student try to propose business model, architecture student are propose some the 3D rendering also. Some of them are developing some prototype in 24 hours. Now with the 3D printing and the new system for producing prototyping, they are able to develop some prototype. And or sometimes they just make a small modelization of their product with the woods and what they found, illustrate the concept. There is also, sorry, maybe I can just, here, at the top of right, you will find one example of prototype with a video produced by us, by a Grenoble team that developed a prototype for fix the panel, the road sign panel in the earth, but using concrete. So they produce an idea, a concept, and then at the end they were able to make a demo with a prototype in 24 hours. So what is the most inspiring for me is to see the results produced by a student in 24 hours. It's completely amazing compared to other situations. They give the best of they can, and they produce at the end very creative concept, and they produce very good realization at the end. I can show you just tell you a word about. You can see at the left there is a surfer with what we call a stand-up, and the topic was to develop a system to help the surfer to progress when there is a wind, and so they develop what you see on the screen, and they develop a prototype in 24 hours. And during the presentation, they present a video test of the prototype in real time that was performed in 24 hours. So it was amazing to see what they can in a small time. So this is very good for students that could that can express their creativity. Of course, it's very good for company because they receive new idea, new concept, and there are some opportunity to propose patents solution. We have some patents that have been developed after the 24 hours with the name of the student, but for the company. As I said at the beginning, the most important is to propose a collaborative experience between students, but also with the professional, with the company, to give them some opportunity to be hired or to have their first internship, and to had something, an experience on their CV. And it's a good opportunity also for company.
as they can make some networking and business opportunity for that. And in France, it was good at the beginning for dissemination with media or with conference. It's a good opportunity to explain what we are doing in our school and university to a large public. So what's happened during 24 hours? So we asked all the students to be present in the room. Then they take their project and try to extend. Most of the team are working all the night or don't sleep. Sometimes there are good meetings between students coming from different universities, but during the night they are worried, so they try to find solution. They can call experts in the world. We have some coach that are in the organization, so it could be teacher of the school, of course, but it could be also other consulting people that could help the team. We have a lot of partnership with a consulting company. They are interested to participate in 24 hours in order to meet the student, but also to meet the company. So we propose them to attend a 24-hour edition in order to help the students. It could be a creative coach, could be a technical aspect using some tools, some software and so on. And of course we give them pizza, coffee and everything they want during 24 hours in order to be sure that everybody stay focused on the event. As I said, they're working late and most of them are not sleeping, except some that try to find a solution to sleep in the university where we can, but we take picture of them and the day after we show them how they were during the night. Of course, coffee is welcome for everybody, but what is important is that a good atmosphere and friendly atmosphere. So during 24 hours there are some animation for students. So we try to organize some event like a concert during the 24 hours. There were a nightclub in 24 minutes during the previous edition. So we try to organize this kind of animation in order to have a good in the university. So the day after, everybody is ready with the breakfast, creative breakfast, and the day after, all are happy to go again in the auditorium and present the best of they can in 3 minutes. And at the end, we give them the prize award after the jury member decide what kind of what were the best team. So this is rapidly how the 24-hour is organized. So as I said at the beginning, we start the first edition in 2007, and since the beginning we opened the network to other universities in France and in different countries. So I will be very happy to help you to organize a first edition in Thailand, for example. So to do that, our vision is to create, to export the concept in the most creative institution, and so it's free for, it's a free license for university entry, and we just ask a fund for a company cluster that want to organize a specific edition in France on a specific sector.
So that means for you in Thailand, if one of the university wants to organize and host the first edition, it's free. There is no cost. We can try also to help you to organize the first edition, as I will show you. Our main objective is to create a worldwide community of the 24-hour, because I don't know, but in France there are a lot of contests like hackathon, like contests proposed by the company, and there are a lot of contests that are not very fair for students. So, for example, company wants to develop a new project, so they give an award like an iPhone, an iPad for the best team, and they collect the result. There is no interaction with the students, no physical meeting, nothing, and it's not good for a student. So our main objective is to show that the context aspect could be good, but we have to foster the meeting with the student and the company. So that's why our main objective is to create this kind of community. For us, it's good because after the 24-hour, it could be a good opportunity to build some partnership between university for student exchange, R&D collaboration, and it's good also to exchange some good practice as organizer, as we did with the TS Montréal. We try to exchange good tips and good plan between organizers of the 24-hour edition. And that's why the 24-hour is a registered trademark, but we propose to use this trademark for the university. Of course, we try to sharing the same value and the same vision concerning the student and company, in order to be sure that it's not the traditional contest. So here are some examples of what we think that is more important, and you will see some pictures of the. You can see when the students are presenting their result, they are very tired. But what is the main satisfaction for us is that they are very relaxed to present their presentation in 3 minutes, and they produce very great show for most of them. So one aspect very important is to follow the 24-hour format. It's a universal format because all of life is a sequence, 24-hour sequence, and it seems to be a very short. Maybe you can say how in 24 hours only students can produce very good results. It seems to be short, but it's not so short, because if you sum up, we try to organize teams with 10 students. If you take 10 students with 24 hours, it's in terms of activity. It's huge, because it's one office on one topics, and you have the opportunity to have a creative session, so without being disturbed by other projects. So that's why at the end there are a lot of good propositions that are proposed by the company, and it's due to this 24-hour format. I would say that most of the time during the night there are a lot of teams that are very tired, and during this moment when they are tired, they found the great idea that comes from their brain, because you're tired and you want to have this idea to go further.
So we try to organize this kind of after the students choose their topics, they have an exchange with the company, and of course we have to have a good and friendly atmosphere. So this is not an internship, this is not an examination for students. They work with company like a briefing, and we try to have that every team has a good moment with the company. So we propose some animation. This is not a good idea, trampoline, because we got an accident during this edition. So I don't recommend you to have this kind of animation, but we have some other proposition. And as you can see at the end, when they present their work, some students are presenting their results in a friendly and a fun atmosphere, and some are using serious presentation. But it's good to have this kind of this student working like this. You have to find a good place to organize the 24 hours with enough place to receive all the participants, to have some good facilities, for example, to give food to everyone, but also, as you can see, students will be tired, so they will need to sleep sometimes, and it's not maybe the good option, the best option to sleep like this, as you can see on the pictures. So it's an important thing, and of course to have to encourage a friendly atmosphere with a concert and so on. I think it's good to organize one edition by year and not too much, in order to prepare the edition and to have enough interesting projects. So we recommend you to organize only one edition by year, and so then we will allow one edition in one specific location. Once again, it's interesting to make video recording during the 24 hours, because there are very good moments that could be after use for the promotion of the university or for the event. And here you can see some live demonstration in 3 minutes of the prototype developed. So sometimes it could be fun to demo in live in 3 minutes. The tired method with the live demo. Organize for during our event, we could integrate specific event of your university, conference, or to organize during another big event that you can have in your university. It's one possible. And yes, this is some example. Yes, one most important is to keep top secret subject before the event. Try to keep the confidentiality of the project before the event. It's very important, because as you will see, that students are able to discover the project at the end and to produce a very good result, even if they don't work before on the project. Again, important point is to find sponsors to fund and give some gift to the team also. For us, it was quite easy to find a sponsor, because company can provide a project, and after some of them ask us, yeah, I have to pay something, and you can propose them
give a little fund for help the organization. And it's quite easy, so some company give us some funds, others give a gift because they can give their goodies or some products of their company. So it's quite easy to find these sponsors. And yes, it's important maybe to find enough sponsors in order to give fund and so on, to give food and drink to all the participants. It's a whole include system for participants, but also you need some material for prototyping, for developing some solution. So yes, it's important that it could be free of charge for the student. I think it's not complex to reach this aspect. Yes, so as I say, it's important. Yeah, I recommend you, sorry, to organize a first edition with not too much participants. I would say that 200 participants for the first edition could be good, because after it's more and more difficult. When we organize now our edition in Estia, we are 400 participants to organize this kind of event. For the next edition in December, it will be our 10 years anniversary, so we'll try to increase the number of participants, but I think that 200 participants could be a good limit for the first edition. Is it okay for you with the sound? Oui, c'est parfait.